My eye dark oh. Hello. Hi, hello everybody for house. Happy weekend. Bluetooth mode. Doctor. Wait o. I wan try for. But also, I don't know wetin I do for yourself. I don't know what Hello Britain, hello Canada, hello Holland, hello Ethiopia. hail everybody for house. As una dey enter, make una like the video. I see you, Poppy Love. I see you now. I like the video as una dey come in. I don't know if I dey live for Facebook because I dey try for connect on my laptop. I don't know if I dey live on Facebook. So any man wey you don under here, just comment ma see whether you dey okay for Facebook. Ah ah. Water na water. Yes, I get blue jacket. One love, CEO. Water na water. Thank you for that financial slap. Oh, I never notice. I never see that way slap enter. My sister, continue for slap me canas for Pima. This is what I'm wearing. Queens and Diva Sacred got you covered. And on, now see my face now. Man don't even know say I put foundation. Na so our foundation dem dey. Queens and Diva Sacred. Look, our foundation, our concealers are the best. This is our concealer. Contact us. Can contact us. Contact us. Contact us. Contact us. Contact, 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 contact. I hail everybody for house. Welcome, welcome. I hail you. Thank you, baby Kim. I don't know me wetin dey happen, but I don't know whether I dey live for Facebook because I don't ever go live for Facebook with my laptop. I just dey try, so I don't know whether I dey live for Facebook. Exactly, exactly. Una put power support me for this deal. Una put power support me for this deal. I get una faith, you understand? Hello, hello, hello. Facebook. Okay, show say people dey. Let me check. Okay, possibility says come check and check. I don't know whether I dey live. So can't even see nothing for the laptop. Okay, Water na Water say yes, you're on Facebook, 10 over 10. Okay. I hail everybody for house. Welcome, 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 Facebook, welcome, YouTube. I'm your first time for enter this certified Kongosa house. Hit the subscription button and don't forget to touch the notification bell so that anytime when we dey live, you go be the first to be notified. Thank you so much, Olga. Yes, Facebookers, I hail una, hail una. I know say the surprise some of una why I say I no go live now for my Facebook page. I go that way now for my Facebook account. Yes, I go for my Facebook account because we get one more week before we start put power for our Facebook page. So we get two Facebook page, dem all na Grand Diva. Na only we, any other Grand Diva, you hear am for some side, no. Na photocopy. Na only we. Just type Grand Diva, you go see two Facebook pages. Just follow us on Grand Diva because we are coming with premium fun. We go always dey come, we get some particular live videos that we go dey do am for Facebook. And some video wey go be restricted only for YouTube. You get as people understand. So now follow that my page, that my page. Grand Diva na two go comot. One day when my picture go comot, and one way na our grinders no go. Hello, grinders. I know grinders, and please support my brand, Queens and Diva Secret. Na only una make all this thing possible, and only una go dey push am for phone. Grinders, una see my pepper, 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 pepper them. Pepper them. Pepper them. Na im this. Una see my lips. Na im be this. I say, you see the one lips, as e dey so. Una look am, see, show finish. This is una be say, no, experience the best teacher. That means say all man need one for handbag. We get am for all colors. Hello. As e dey so, e don stick. Na waterproof, you fit swim with am. Even our foundation and concealer, every product na waterproof. Wey if you take am, you go yam, Enjoyment, enjoyment. You understand? So una contact me or una contact our CEO. Our website still dey under construction. Queens and Divas Secret. I beg una order, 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 order. We also get a detox tea. That means say e clean all nyama nyama dey for your belle, inside your intestine, under your food. Hello, e go tight your punami. That punami wey loose, e open le well for kumba. Hello, we get solution for tight your punami. Contact we now. No be only for tight, na that number dey come up for there. We are here to help you. Okay, grinders, I hail everybody for house. Welcome. It's another Saturday, it's another weekend. Welcome, welcome everyone. Welcome everyone at the work outside. Na me be there, Zeb, now for one of the streets of YouTube. I hail una. Welcome, welcome, welcome. Okay, thank you. Thank you. Positivity is a scam. Everything with Queens and Divas Secret. That means small money, small money. Feel, that means say feel that richness, that boss lady, that queenship. You understand? Hello, thank you so much. Sweet in the middle. Okay, well, we get a lot of things that we want to talk on today. We get a lot of things that we want to talk on today, but I will just start anyhow, loco loco. Oh, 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 oh. Never, never, never. Double jam, I believe me for us. So they say, I don chop. Na I go, na so the dieting. Na my network on her. First place. My network dey worry. Okay, I hail everybody for house. Una welcome, una welcome, una welcome. Una welcome, una welcome, una come on, enjoy, more enjoy, more enjoy. I'm gonna taste a bit. More, more taste. Hello, yes, I hail una. See you, Ible. Achoe Salon Zava. Really? E dey like cold, e do network. E dey loco loco. Why comot for Facebook? How una say I comot for Facebook? Ma comot Facebook. Okay. Uze Zuzu Choice Salon for you too. Facebook as e go be okay. Okay. Ma leave the Facebook, eh? That means Uze Zuzu. I don't know. Say, the same God don give me some airborne disease. I don over dey chop like the time. Say, I tell now, say, I'm gonna beg, I beg, I beg. They say, I'll saga you. I never chop. So these days, I don't know why. Now our money, you know, we ever get money, so now you want to chop am. You want suck bonbon, chop mambo, lick ice cream, small, small, palace, them. You get another kind of finish money, oh. I tell now. And I say, I don't look at your account, don't wait. Do I chop the money time so? But I no make my account right oh. As I speak English, job more me. As I speak English, paper me. Because the happy time we see you don get around. Because my sister can join me for marriage. Wanna support the marriage. Money don say am. I dey work outside. The money I don buy just say the money e dey shock una. You know how many biscuit I chop for one day? How many ice cream? Mama me. Say am. Abeg una momo me. Boy, abeg momo me. I don hold short. I dey over chop. But if they come say that over chop na twins, yeah. One Cinquanta, one, no, one, the first one go be like, I don't, that yesterday one remember that name. Nikitita. Nikitita, Nikititos. Na twin, you understand? Opportunity dey scam. The first one go be Nikitita. The second one go be Nikititos. Auntie Biala, the one go say, Auntie Biala deny her. You know what show? Auntie Biala say, me hear that nonsense. Say, I try drink the olive oil, born pikin put in, say, Mishikita. The vagabond for street. Say no one hear her. He just amber Nikitita directly. I feel bad for Nikitita again. I nearly fall for window like King Copy. I nearly fall for window like King Copy. You can see Auntie Biala dey so, e dey carry siblings dey play. Auntie Biala dey carry siblings and my siblings. I say, Nikitita, come up for there. I said, King Copy, as I nearly fall, no, like King Copy, so back, my back head, my back say flat. Thank God that one side of positivity is come where always ready for rescue me. I say, hold me for back. I go fall like King Copy since 1982. 81. Nikitita, how you hear am? I don tell you, no, I tell you, understand. As I control disciple parliament, you first man go block am. You see, I know. She deny your name. Live and direct for live video. Okay. Una see, legit, legit review. This distance from this table to the tiles, the Italian tiles for floor, e dey like about one distance. But this our pepper red, Queens and Divas Secret, e comot four-story building. E fall for down. I talk say for Bur Dubai, for Sharjah, you stay for floor number 68. Whether the your Queen or Diva Secret fall for down, you no fit tell me say that one na counter is strong pass the tiles for Italy. All through Dubai na above. If you fit comot for up 68 floor, fall for down, no crack. My sister, ma tell you, you need am. No fear say no go broke, you go throw for your back. No. Queens and Diva Secret, all this ashawo perere dey. No, see am, na see as security wey, say you as you dey warm am for sun, you reuse am again, put small water, shake am for inside, use am, because the bottle no go broke. Na legit. That means say everything organic. I tell una no. So one day we get some, our lip gloss dey get diamond. Please ensure there's a way you can move the diamond and keep in your house. If you want go out, please, if you want go out with your Queens and Diva Secret, this is a must have in every chérie handbag. So if you are a chérie, hello, order Queens and Diva Secret. See am, I know I'm very summer, everybody for pop. As we dey sexualize our belle, see am, I no wan hear people dey call me for me that, "See you, see you, abeg, post, send me that Grande Sœur Ube." You never see Grande Sœur Ube number for community. Run go for my community, you see Grande Sœur Ube for there. No be let say, "Ah, hey, Doctor Foodie say bitter medicine, Doctor Foodie drink am." See Grande Sœur belle, go kill yourself. Ah, see am, see Grande Sœur belle, go kill yourself. When they say, "Show me your doctor," I will tell you where you wanna be like your doctor. Oh yes, you shall be like your doctor. See Grande Sœur belle, e belle, me say no, me say that dey follow the therapy. When I say my belle over, my belle over, this money circulate over my belle. I want, I don't know that the fish shift. Doctor, if you shift the five for my belle, put am for my last. If you shift am, I don't know. That one doctor will explain am for me. Because I need for work in my belle. See doctor belle go cry. Contact Doctor Ube. Let me say, no be everything organic, legit, medical. Okay, grinders. I will show my money to go. More dey promote our brand. Bring your market, bring your market, bring your market. Please, I get name. Only for this show, I beg, una give me. I need some people make dem order. Una see this one, this one product dem. We no go tell you say for morning use this one, for night use this one. We only understand how the African skin works. Queens and Diva Secret dey for oyibo dem o. No fit say oyibo dem rub na this one own. Because this one brand is a very big brand. Go ask Fleur de Lis. Go look Fleur de Lis. You go see how Fleur de Lis say don talk about this one brand. No be today start. This particular one so, everything dey for there. If una see am as I dey so, I tell una say na yesterday we start am for night. Because you wash two times a day, two times a day, two times, make the thing enter for your skin. Even for people dey say they no wan wash, no problem. You fit still use am, e go still work. Grinders dem, una know as we don struggle do our hand dem with natural products dem. Hello. Now, make una take una eye work. See, we no dey there because of one say we say good things. Me and you and Mr. Copy know how my hand black. Una know as I don struggle for work the hand. I go scrape am, scrape am, na based on say na other after I take them, they bombard the hand. See the hand, the hand dey like diamond old. E dey like man wey they move it for mortuary, they put am back, then they move it again, they put am back. Because sometimes when I look at my hand dey so, I no dey understand say whether why Mathilde leave man go man see for broad daylight. Because me, I used to put myself for his shoes. But say wetin, the beauty lies in the eyes of the beholder. Maybe Mathilde no dey see am, but me sef I dey see am. But as we start that therapy yesterday, I dey review una, una mark the hand, una screenshot am. Company don bring, make we see whether e shall work. Una dey see am? Make we see whether e go work. Hello, we will use it and sell. Screenshot am because they go do review. We will come back after next week Saturday. We can do 1 week review. We don do basic. And the question on therapy, so that if it shall work for me, know that it shall work for you. Because you see the makanda, na elephant skin. You dey boil am with all firewood for tiko, e no done. That means say enter tiko rubber, move all firewood, e no done. But I don tell una, make una screenshot and dey hand them this. King Copy say confirm the blackness of the hand. But we say we don say King don struggle, put small eau de javel, they can vinegar them. Make the hands try heal. But anyhow, make we see the magic of Queen Zanzibar Secret. My hand get for be like Santa Bia hand. I no beg no man. I believe in Queen Zanzibar Secret. Oh yeah, now una place una order because me sef I just start my own therapy. Follow King so that make una dey on the same review state. Okay, grinders them. Okay, more the match where they go. Facebook, I hear una, hear una Facebook. How far is everywhere clear, clear? If una dey look am for Facebook, the whole thing for Facebook na about wetin church say, church say, church no say, church no say. And then a lot of we dey so don get malnutrition based on how we church dey malnutrition na wetin. Let me say what, let me say our belle dey upset, na so our head too dey upset, na so our thinking is dey upset. But anyhow, before I enter the malnutrition, dem, one address one or two things wey dey happen for YouTube street. Una dey hear? How dey somebody touch my motor so? Una no hear am? Wiu, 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 wiu. Make no be say person waka thief my motor o. I just hope say no be Wakuns. Na me this. Una no hear am? Wiu, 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 wiu. Alarm, help me, help me, help me, help me, help me. Make my motor no run o. Una choose one, na ma go check whether na my motor or ma stay una. If they thief my motor, una buy me new one. Thank you, say chief, ma go check. You see cry. Everybody bad luck, wan thief my motor. You go about jail now. I no think she don so. Na here you see. I be talk am now. Wakuns na papa dey dey for outside dey. God is a wewe. No, my motor, I dey carry my motor play. I dey carry my motor play. Now, if everybody laugh na wetin? Even if she don do live videos, every time my motor, I dey fear say only my interior design for my motor na fit can thief am. So na why I dey fear for even because this social media face dey say get as e be. Say chief, leave, I no laugh for. So e be impossible, e go be possible for 237. No, abeg. No, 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 no. King Copy, King Copy na senior boss. You understand? Na he dey do live video inside motor. See, we so no, no. Abeg, I no, my hand never see strong for that my motor. E pass, e remain as my replacement is on top bed. Put na that my motor dey sleep hold am so because e get as e be. Okay. Money fire dey go. Facebook don just tire me. They say na which Italian woman now. I think it's an Italian woman no. I say, you see Italian woman dey go wild with the ever kind of white baby. King Copy 1981. I hear say King Copy now. But I say, grinders dem. We don talk say make mami comot for there was make mami dey comot for street. We don talk say saga don finish. Una don see again, e no broke. If I like, I take this thing so, I sight am, stone, I one man gbam for Afafi back. Afafi bag the scatter, the thing is scatter. I review you. Latest, say ma read the okay, latest. The thing wey, then let's say, person say he don build house, but he dey stay inside motor. Latest, you see the matter so. E dey like say we go hold panel for this society for ask am wetin be the problem. Because you no fit say you don build house, you don deck am, you don paint am, everything na inside motor. It's like say, Ipo Ipo, how far? Hey, okay, anyhow, Facebook as them. I want end Facebook for you. I want to beg una say, make una follow my Facebook page. Facebook pages, Grand Dive, Grand Dive, please. One be monetized, one no be monetized. Please just follow my Facebook pages. Follow my Facebook pages, I beg. Because now next week I want enter Facebook with blood for eye where I dey live and the way for Facebook and I dey be live and the way for YouTube. It can only be possible if una put power, you understand? And my voice be needed. Facebook, they over is get some kind of low spirit. I really need me for Facebook, you understand? Because na me be that the be not for one way. And they look my face, I dey tell you something. And it just say, una for Facebook, una hard over there for una hand. Anyhow, my one buy, you know, I see 2024. It depends on your own medulla oblongata. So I love una so much. Una keep subscribe to Travel Grand Dive on YouTube. Est-ce que who don't know me? Deaf and dumb, they call my name. Now me be the grandest of the all, you understand? No? Tell me say, how far ma talk ma chérie? He know to Grand Dive, c'est faux. He know to Grand Dive, c'est moi le seul Grand Dive de nous, tout le monde. Tout le monde. Je suis le seul Grand Dive. He know to Grand Dive, c'est faux. Tu m'écoutes? Oui. Subscribe to Travel Grand Dive on YouTube, Granda's Kingdom on YouTube. We get two YouTube channels and two Facebook channel. Everything Grand Dive na only we. I love una. Peace out. Bye. And go. Facebook, I don't know why it's safe. This Facebook safe. You never get my spirit safe. Ma off for say I can go say their name. The Facebook safe. I no fit like me the Facebook. Say the Facebook fit dey say if you no fat, your belle no big for off your knee, you no blow for Facebook. The characteristics, the way they flow for doing na 237 Facebook, it just dey wonder me for good day because you just say skinny people they need to blow for Facebook. Na my twin that since the Facebook no blow. Go join the social media job blow and then I go blow. Na far far people there. Ah, Nanges no. Nanges man. You understand? Man end up here so that man dey follow my grandas in the comment section. But we cannot be thief for laugh for. I just say man. Our Facebook safe. They feel that their Facebook friend just forget that if they safe. Tomorrow I can then they fair report my page. Now what I want join our two page one time. Because go over coach people, they will just join go report. A man no fair get sense. When they fair look mark your face, every day they say mbembe. It shows that the first time fine for a last. They will report my page with no reasonable qualifications. They just wake up, they just wake up, go delay my page. Lady V in the building, I hail you, I hail you, Lady V. Lady V, I wanna follow Lady V official on Facebook. Facebook, I follow Lady V. I follow Lady V. Okay, grinders. We don't enter, we don't enter. Based on what wey dey happen for street, now we dey run. Tell me something. Hey, Lady V, you like am? Where sister Lee, if you like am, I'll just gift you. I'll gift you. I'll never gift you something. Thank you so much. Thank you so much. Okay, grinders them. Hello, hello, hello. More match fire now. Yes, based on wetin dey happen for street, I don't tell understand. I need to watch me so kind people them. I need to watch people them for street now because not be reason I dey, you understand. I just want to get some road where they go on. I dey always now I try for watch now for my SUV. Me my SUV, it dey bring out in them. So anything where I kind of no see am for street, eventually I go see am for my SUV, a disciple parliament. Okay. First thing first, I want to appreciate una and thank God for all una for believing in me. Okay, more much I enter wetin carry we come. We get church today, but before I go for church, we get for touch one or two things the way they play for street for YouTube. Yes, thank you so much. I watch Sherry because I be do wakunsi hair. So that we go treat hair and things like that. So as I be do hair, thank God Sherry can life. I just put her now. I dey watch am. Why I dey do? I get a lot of things dem for day wey, wow. If I no be really watch that show, I for really miss out. First thing first, I want to talk say we grinders dem, we really be heartbroken right now on behalf of the grinders, because I dey talk on behalf of the grinders. We really, really be heartbroken. Say, upon everything wey we talk am, we do, we see am, King Cuppy still leave we for half clutch. King Cuppy, we dey expect say you go make our show yesterday make e loud. You no make our show yesterday make e loud. You dey now, you dey stream na CY live video. A whole king like you. How you dey make so? King Cuppy, how you treat we so? Eh? King Cuppy, how you treat we so? We be know say after the live show, you go make the show make e loud. As you enter there, you understand? We be know say you make the show make e loud as we be dey wait to make you come. Last, last again, you no make our show make e loud again, no. Mommy Princess, I hail you, I hail you, Mommy Princess. Yes, from the look of things, e show say big girl, I hail you. E show say streets really give am. I no be know say after during my show, Dora Lawson, Big Dolly Dolly be go do a write up. Na my ex we make am understand am say Big Dolly Dolly do write up. That way me be dey live say they just woke her up and telling her that insulting somebody. She said the insult and whatsoever, whatsoever. And you go see talk am a big, big, big fat congratulations to Dopes. I go like for adjust the chronologically. Man, no mix up my words. Ma fit address the fact say I thought I be dey live. You go write and say, you go write and say, maybe hippo hippo, maybe banana hypocrite. Una leave me with my hypocrite. Una own be all una be join select Constance. Constance no fall una hand for broad daylight. Una leave me and my Brenda. No concern una. No grumble and stay. Grumble and stay. Position dey scam. Yeah, you go, you go. Una stay away from me and my Sherry Watin. Stop putting your mouth in things that don't concern you. The majority, the God-fearing woman wey come fall on her hand. Maybe. Maybe. I know yet to all my place in the whole year for my teeth, but I like a chop. Now, first thing first, I want address Big Dolly Dolly, Big Dolly Dolly, and then I see you again for Auntie Bia like show say. Unfortunately, Big Dolly now delete the post because as Auntie Bia dey talk am, I go say ma go spy the thing, you know, before I come back, I say Auntie Bia dey talk, I say don delete the post. Big girl say dem, now I make all the man una respect. Why they own up to what you do with your full chest? Say your chest full, passing my bony chest. Why they own up with things with your full chest? You write am, why you delete am? You no be think fine before you be write am. Or they be dey force you. Now why you write something they delete am? Now all the kind of thing dem. Thank you so much, Diabetes Mindful Talks. Thank you so much. I say, Chief, Auntie Biala, then Auntie Biala, I dey all gist. If no be Auntie Biala, I no go know say Dolly address we. Dolly address grinders. Hey, we don finish our Ghana, so that one no end, oh. Auntie Biala, help YC we, oh. Help YC we, because if Auntie Biala no be YC we for this street, so, hey, they listen to say, all our sense don shut, oh. See am, I say I dey waka go outside. Big Dolly say, I was sleeping and somebody called me. First of all, let me warn you for disturbing my sleep. How dare you disturb my sleep with some nonsense show? I heard somebody is insulting me. I don't care if they insult me or not. I, Dolly Dolly, be one man army. Hello. A big, big congratulations to Dopes Sierra, my legit, legit daughter for life. Hello. Okay. Diabetes Mindful. Okay, Margo. Okay. Wow, Sheila, congratulations. This on you. This one you don start chop life. Congratulations for the good news. Eh, the one don start chop for live video. Let me say, Papa God say congratulations. No, congratulations. Thank you, thank you, thank you. Thank you for the congratulations and same to you. You understand? And same to you. And same to you. And same to you. And same to you. Mommy Swampy. And same to Diabetes Mindful Talks. And same to you. May the blessing go round. Me, I know. God is a way, way. We no agree. Hippo Hippo, now which one? Okay, you come, sister. I mean, some person be tell me say the Hippo Hippo na come person. I no be know say chu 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 say you no come for here say you come, sister. Some person be tell me say Hippo Hippo na come. Man reduce stay that no man na wetin. Man learn for control myself. Why appetite get for dey control me? Because if I leave me appetite control me, I no surely vlog or surely chop four achu, 4 pound achu, chew pepper and talaku for the life. So I beg, let me control myself. Let me control myself. Okay, now as Big Dolly Dolly put an answer, before 1 year, she wan tell me the news. I wan go for Big Dolly Dolly community. Big Dolly Dolly don drop the community for that. Why Grand said, "Oh, go on a food chest." Why not like to behave the weather? Now so you wan carry your phone, kirika, kirika, you wan castle, you know, sister, they are pong. Kirika, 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 you go enter King Copy show. Hey, Jacqueline, Mommy J, Jacqueline, you join all the call Jacqueline. Jacqueline, you have been dethroned, you are doing this, you are not peaceful, you are bringing disturbance in this community since they put you peace ambassador. Let's say you be there for the meeting, they put you peace ambassador. We no just can't give you the news, na give am. Okay, no wahala. Now, I wan beg you something, Big Dolly Dolly. Stop for dey behave childish. When you put something, own it up with your full chest. When you do something, own am, accept am. I be Njaka. You senior me. And see now, from explanation wey my ex Sherry give am, because I no even see me all the account dem. The one make my account, I see them. Na person send am for me. I go put on my community. The Idangwa dey tell, Idangwa recruit dey tell Dora Lawson say na charm. Na the third time this wey I don curse you. Dora Lawson. Na charm. You no ask Dora Lawson whether na charm. The very Ida recruit. See, I una no make a man suspect all una for that group, Dora Lawson, and una group. Man, just tell una for social media. I fit see some type some strange account, the guy tell my ex, we say, una dey plan for gas saga. See, Adila Wakuba, no man, no dey for this way, saga me. Mami de, una dey wan plan something, una get a force. So I will do una, una no like her. Una see, sir, I will do pass ngono for this street. Man, tell una so. I dey pass it tongue for that time, say, you see the people that wey dey talk about, no man no fit do me something. I talk my full chest. And man no catch your man with the team also put for saga me. We don't just make saga end. Una no wan make saga end. How long I don say my name curse people dem? But when people dey curse people dem, e be normal for the community. Una do una thing for there, una no bring on my corner o. Because any YouTuber wey go mean say wan saga me, I spoil the mami for your corner. Allahu Akbar, for bring down my video na $5,000. I talk am for camera. For bring down my one saga video, anytime wey saga go resurface na $5,000, I no negotiate. So I go vlog some one mami for this street, I swear to God no. See am, you know say Ndibeshela no. I be carnivorous animal. You know say you be carnivorous animal. Go think about it. Baby K, I don't know the say I laugh. I used to plan. Who dey wan plan me for this street? That one I be plan me don pass. No man no dey plan me again for this street. Man talk a whole for camera. No man. Una fit plan me because no. See am, thank you, Lady V, because I be dey mix, mix una. I no mix with no man. All mami dem wey dey dey for this Cameroon community, wey dey like saga, I don deal with them. And then mami dem never change, they just go na round and round. Hello, mami, no be the unfortunate Merimba. I'll use you buy my next car. Because really, now I don't understand how I used to say when man dey get flips of cars. Now I don't understand. Say no. Sometimes they find for drive according to how you dress per color. I tell una, I hear say some saga dey come, make saga no come. Because I do na one one video per some man for the new saga. Hey, Ipo, Ipo, we riders, we go discipline some man for public. No, you see am. See, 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 una wan saga who? Una wan saga who? Una wan saga who? Man, you Dora Lawson, see, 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 man tell you, grand say. You see the post, you no make am for me, make am for me, Chimado. You don say you stand alone. You never know me. Dogalosi, have you ever been with me? When I want talk of sister dem, now I used to dance sometimes when I look, they say the one that they work with Dogalosi, who they work with Dogalosi? I never work with, me and Dogalosi have never been intimate. Dogalosi have always been friends to people that I'm close to. She has always been a third party to any functioning. So I never ever see Dogalosi as a man for this street. So if you stand talk say you be one man soldier, that talk you put am for Mado, you no put am for me. One man soldier as in what? When I reason that talk, I want to use na number 6. It was about Dopes. You congratulated Dopes. And then you're coming and to reply me say you be one man soldier. Me and you dey for group call say you go help me for sue Dopes. No be na you and the rest one I full Mado for group. You be one man soldier, na for me or the time for Mado. Na for Mado you be one man soldier. No, that means you no know Mado again. No, Mado, you alone no. How far? Maitre. Papa God. Say they peel it. If I peel Dogalosi, Dogalosi go drink 4 liter go go go. You don't know my peeling that is shocking. You don't know my peeling is shocking. Big sister, you don't want respect yourself. You dey carry a pong. Now only you want for 2024. You see, get your sister pong them for in those days of German Douala treat. Now they see Tonto pong them for social media. You can't start to the girl say do anyhow. Discipline you. No one should not one place now. You be the ex confucianist. Now you guys are the see a trouble. Then make you use Dogalosi. Anyway, if I do you, if I look inside the laugh. No be na you. Now you make am. If not be you, Dogalosi, Tiger no for ever make come disobey Mami Jackson and Mami Sally. But you gave Tiger the upper hand. Now you come for Tiger, show you pass your mop. Dogalosi do anyhow, sample you. Hey, clear out. Gase no respect say na Gase. No, for 2024, you see what your no sister be better for street. This kind of work at the cause confusion. Now you, who did tell her house of disobey Mami Jackson? Not be you. My teacher don't forgive una too for that nonsense. Una go disgrace Mami Jackson and Mommy Sally. Then I don't disrespect Mami Jackson. When you did it, do anything out there or nothing. I'll use you like ruler correct your age mate for back when I do terrible thing for me. When I step on, I come on a piece of the play. I told someone I come on, I tap, I don't say that for all man. Do anyhow. I look for my face. Well, shake that pong no bottle. You don't see Mokusa. Go for Babanki. Go Babanki village. You say they shake Mokusa head to bottle. Nothing no go do am for you. Because then that pong na dey make I dey sit down one place. Ah, I see person wey you mention better pass on street. You go carry a come sister go find one place you don't know. You chowe who talk. Can't chance me, no be na you don't catch on my can't saga. Saga don't pass you. But in the Babylon the way too. You need can't saga you. Then I fall down for this, you know, which the way to make can't saga you. You want to show it on me say one man, I'm one man, I'm say me, I get some case for the follow am. I never tell some man say I follow case. You the provoke na mention man, na hypocrisy go kill una. Five in a group, six in a group, seven in a group. But after that group, there is a group. After that group, there is a group. Keep on making kongosa for this street. The, sir, sir, I will tell una say, man, no great respect any 2024. No, so I go do you know. If forefathers, dem say they don't banish the cops for their village. Una fit dey play. Na leave pikin dem, make pikin dem do wetin dem wan do. Una dey for there dey jump na pion, blah, blah, blah. They wan talk, yeah, na you hold your congratulation. Why you? Grandse, see am, eh? Grandse, Dogalosi stand fine. No make I go correct you the small pikin for street. Thank you, I dey waka go outside. Say exactly. Na Meche e dey talk. You dey talk na for Meche. Na for Meche dey show us say one man army. No be na all na be sound Meche. I no even understand me the confusion for this thing because tell me that Dopes is saga, when I saga, oh, because Dopes become go prison before I got married, right? If I could think about it, before my wedding. Oh God. Before that time, no go just voice me, they dey for this street, they don play, play, we don liquid. Kai Kai call them, trying to smuggle Dopes out of abroad, trying to smuggle her in, trying to do these things out. The people they now when they be want try for smuggle Dopes out, now the people they now they want join military for sue Dopes again. When I confuse over this street, hello, hello. So I want dey quiet no. We analyze what we hear for street. Anything for street we hear, we analyze am. Una come our mop. Abeg una subscribe. Na enough for them. Thank you for this. Una subscribe. No, they want to smuggle. No, they say, una wan confuse who dem. See now, just make a mass move back for live show. Say my head is hot. My head is hot. Say, as I know so there. This situation be very complicated. No, big me, I wan understand me this place. Na so man go waka say he go show we go for Galilee, go live for days and all man lost, go don lock. Now, for the very corner wey Mommy Jackie be dey cry, "Well, Masali, my, no, no, Masali, oh, my mommy over sweet, over sweetness for you." Anytime I wan call your name. Hey, doctor, please, doctor, the person is just a child. Please, now una be the inside man, so that they calm Mommy Jacks down. Sister, if I heard you were crying so no, no, please help me beg doctor. For January, una dey fight against. February, una dey fight for. March, una dey in the middle. November, every man dey fight for every man. December, we don go down upside down, upside down. Una dey really craze for the 237. Mommy Mado said that they failed the case the very first day they started giving information to vloggers to vlog. Why Mommy Swampy? Where Metri? Metri said they failed the case the same day. But mo fit reason this matter first, this court matter. Me man no vex, so I just reason this court matter sef. Because if I wan follow na my spirit for this court matter. God is Owewe. Ma see God is Owewe. God is Owewe say, Shatana Bo. Okay, no, no be that one. Mommy Mado said, okay, no. God is Owewe. She said the whole am. I don cancel it. I don cancel only when I like video. But Jesus come say, Dora, I deliver you from the spirit of confusion in Jesus' name. Amen. Amen. Nina, that confusion, if there is one person in King Copy's life wey dey help for confuse the confusion, you know, see confusion, jam confusion. Na Dora Lawson. Na him na man wey to say the king, he dey vlog, vlog, e don pass you. If the only thing wey people say, I say, well, only good thing for the media, na time una stop this streaming wey una be start am, una be start for stream people. Now, you don go down for Facebook, you go dey take na Facebook now. If Terence no do live video, CY go do live video. If CY no do live video, Roy Mama go do live video. You go entertain na people that video. Na content creator that you stand so. You should say ya Tokunbo. You check your chest so you be king for Uganda's kingdom. Talk again, where their mob go lock you. So king. I say, oh, I say, oh, me. I cannot have you. Na only for skin people dem. Nothing dey. Na when I wan die now, that time I play that voice note, I wan see go for a channel. I go give person strike, I go give strike. I wan die laugh. I say if God be big man, so but we no go dey breathe air. King Copy, that means say some person go change the name you King Copy. No be small thing. That means me, I don't know, man. King Copy go give me strike. One small, small thing that I just chop, I don't understand. He said, "No, make my show me loud." Say I'm a grinder, I go see repeat am. God said, "I lost you." I'm not gonna problem you. I'm just one jaka way end. I just like to say it as it is. Men no worry. See why go give you no see why. I just like to talk as it dey. It's very, very shameful say we dem wey I say born to who sent the lift your face. And the matter I will tell us what solve am for mommy back to a platform. Man lift chop, man lift chop, man push am far away so that man no dey see am. But est-ce que the chop dey show for my skin? Dey see my jaw. I dey let chop na so. Na the thing that I inherit am for Ngono before I come, Ngono comot street. Okay, grinders dem. No much fire na serious matters. See am, grinders. I just want to be very, very honest with the 237 community. Make we stop for pretend. All we don do yiki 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 like like show dem like, hey, the show no, hey, diabetes. The show say my jaw dey pop off. That means say Justice, you get for register for gym. You know, they fat the camel. God say we don deny man no enter their class. I'll find me different gym go join them. Our community, we don over. That means say we no really get content. One person no fit change a country. One person no fit change a community. Because grinders dey try for clean community. People dey already dirty the community. We don try, we don seek the face of God. God say, no, make we leave am so, we don try. Make we leave am so, we don try. See am, grinders dem. It's very, very bad. Say we no wan gree say saga don finish because say we plenty no get content. But I dey here for talk say, since una no wan end saga no, una match the fire. Mami dem no wan talk no. They want the same pikin dem no, una continue. But make una know say a grand dey here. It's so poor. It is so poor. Some of you feel say people must always understand we. People no must always understand we. Anyhow, Dora Lawson, I no get problem you, and I no fit get problem you. The only truth wey dey na say grand sœur, if you continue for behave so, we will banish you for street. You dey overdo. And I go still go back for that commenter for my ex chéri show wey be the talk. Say una wan kind saga me. Before now, February, you, Dora Lawson, if you don enter Tyra, make una saga me. Una be feel say Tyra hold me. But una know something for here. If Tyra be hold me rainy days, una never say I don over provoke Tyra. That one I agree fine, and I mean am. I don provoke it. Una need say if Tyra be hold me rainy days, if you don saga me. You wan talk say wetin? Say see my black black hand for marry. You see wetin you marry? Everywhere stew. I mean, I say take again this for married. Sometimes they find me to take people they unaware. As you be quick for notice for marriage, I get black black hand. That's why I be quick for notice. Say you double two nyash. See am, grand sœur dem. Una stop for the fool una sef. Na me be king for the street. Gone are those days wey some be fit dethrone me. Now no man no fit dethrone me. No man. Because I no do no friendship. No man. So if you dey still carry your bag belle for your house, I don do am for you 2, 3 years ago. Hello, and you never get no man wey fit help fire me. Hello, you no fit fire me go 2024. I bet you any man come and try am. You no fit. I know fresh things about people dem, but no man no know my own. Una remain for Korobo head wakoza. My pikin that too, I don plant zigzag bakala. Very clean. I say the sleep don tire. Make una see head. I say your head flop. No one tell me say wetin. Me say my color don dey avec Queen Sandiva. When you see my jaw, when you see answer, I don say go up there. I talk a wah. You ain't your confidence in Tyra go shock you. And I don provoke Tyra so many times make her saga me. But e no fit because e no get am. It's because I don't know you. You dey respect who yourself. But I man tell una the gospel truth today. Una see Tyra, Tyra no my target. I talk am for camera. Tyra, you no be my target. Na the mami dem behind you be my target. Make dem no try me. See, I talk say no. Tyra no be my target. Na the people wey dey force you, wey dey behind you, dey make am, dem no fit control you. Dem make am, you dey do nonsense for street. And the people dem, for example, e.g. Dora Lawson, guys, na last warning wey I dey give you. Put your mouth for wetin no concern wey concern me. I will discipline you for street. No talk no dey. Positivity Scam say, Dora Lawson, your action is telling us CV was not the only problem. You are the problem too. Thank you, thank you, Positivity Scam. E actions dem. Wow, sisterly pepe pepe. I hail you. Happy weekend. The way Dora Lawson e actions dey show this 2024, e show say no be only CV we get problem. Dora too was a problem. Dem dey two mad people living in the same house. But we be the fix because we know we CV mention. We be know now say hello. We be know we say no. Na CV mention, Dora is a responsible one. You know, see Dora, if she can manage Bonanjo, that means she can manage her life. We know say no. No. Massa Grace rest. I'll say the people wey I talk yesterday, all my talk yesterday, I mean am. I say Grace, the way you make her, the way you don open your skin for media, e show fine say no, you have to say you willfully cause saga, cause problem between Mommy B in a CV mention, so that make you take CV mention a place and you won. Grace, rest in the arms of Mommy B in peace. No dey waka kurikere kurikere for street, comment for this side, no comment for this side, comment for this side, talk the one. After you cry, hey, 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 I'm sorry. No, I was angry. Angry, I will show you anger, you feel am. They show you anger, you feel am. How far? Massa Grace, una do water keep up for down. Now who's relevance now, baby K? Man, you look for sister that do, they see and shame. You no dey see wetin wey Nigerian dey do. That una wan be for media, no, you guys can be on media. Hello, Dora Lawson, I say you dey go take Alege too. Una show we expensive life, una get money dem for America no. Why una leave am go dey admire Tonto Dikeh dem, the Bobrisky dem, Papaya X dem? How they call this, Claudia Mama, Sophia Mama do dem. Una dey wear fine clothes, una dey go beach, una be single, single, una no get person wey dey own una house, you cannot go, you cannot go. Una go dey do fine girl things or rich mama things dem, una dey video but put am on, can dey look lifestyle, lifestyle. Kongosa no be una mate. Massa, how far? Man go talk say make you lock him up for this side, man go lock him up, man go open am for here, man go open am for here. And I talk am, Massa. Hey, Annie John say, Sheila, Brenda, Sally, and Mommy Jacks, you guys should watch out. See am, Annie John, may God bless you for the topic. Ma tell you, true, no, no. Ma tell you, make you can go back to house. You see Mommy Jacks, you see Sally, I'll die for the matter. You see that two woman here, I'll die for the matter for this street. Na my mother, my grandmother. No man. See am, I dey tell you something, Annie Johnson. Go back to say, Sheila dey ready for them. I know all man wey dey plan Mommy Jacks and Mommy Sally for back. Na me I talk and give Sheila. Try am. You dey formulate that. Na me say, you dey gather people dem. Make dem saga Mommy Jacks and Ma Sally. Hello. See am. Hello. You gauge. Because from the day wey the saga go start, I go know say e comot. I dey hold na all una for back. I no hope wey dey can announce the saga. Na me I talk am to Sheila. Una leave Sally. Sally no dey media. Sally never call some man talk say go cause man allow. Una leave it. The only crime na say the same man dey chop him money. Una leave am chop money in peace. Una leave am chop him money in peace. No concern una. We ready, Mommy Swampy. Make dem try am, we ready. Na why that way e no be just easy, e no be hard una. 1 minute wey Mommy Jacks no even dey street, Mommy Jacks dey pray, wey me and you know say Mommy Jacks dey pray. It was so quick, 1 minute for una go enter tell like so one day we start downgrade the Mommy Jacks. Make una try am, grand say dey una try am. Hey, I so do una no like am, na me I talk am special. So do una no like am. I'll disappoint una ancestors. Well, why they time out this man now? Now who time me out? Bring it back. Now so yesterday you put time. Now who time the man out? You no put no harshful comments. Big C, I hail you. Why they time me out? No, and John Ann, they no time. Na John Ann. They time out so when time out people they so then now we how many go give me under here? I don't carry that like, just kind of like than that. Now 59 like that. How many people? They almost 200 people they watch am. Una like the video. Una like video, abeg, no goodness. Una just comot like am. Una just comot like am. Una just look for up. Una like the video. Una like the video. Ma comb my heart first, abeg, as una like video. Ma comb my heart. Dem say dem wan saga o. Dem wan saga me. Brenda. Mami Jax. The smoke. Our 237 peace ambassador. And my mother, Imanga Powers. Bazooka, Imanga Power. Yeah. Talintume. Hey! Dartine. Say my heart dey fall for down. Oh. Hey! Say wetin? Say dem wan come saga me. Because of Mommy Sally. I would saga naked. Una say Kisha una black cause of broad daylight. Alaska wey don slack. In my ex-sheriff's voice. Una worry, una worry. I dey come. That means say, anyhow, I no skinny like Yam Slim. I get meat. I be sexy, sexy dry girl. Hello. I naked. Una see my nyash. Una see saga. You people na una see saga. Na wetin that Christian una vex say I say me since I be dey bend for under before I see that Christian boss dem. I dey open my mouth, I see that place the rest of the shumbu. Now you say wetin? Baby K, baby K, baby K. Okay, okay, okay. Kamejis TV, I hail you. Double engine. Okay. Wait. Hippo, Hippo, check on the account disappointed. She is not on show, but working behind. Hippo, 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 Hippo. Wahala o. Wele o. Okay. Okay, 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 okay. Ma look am. Okay. Wait, say the time man now, I dey see ma do the name, ma on time the person. No. Yes. But I dey see for yesterday, disappointed. There some person don move it, e don move it admin. But it's just say person don move it, don comot. But I no see that other account wey dem move am. Anyhow, after show, I go look am fine. Because even as I no fit see check, no open it. See am, grinders dem. In as much as dem talk say, well, yes, I don, una know me, say, grinders, una believe me, me, any mama I don get saga very don be na mama, me na because say the mami no function well. In as much as we community go try for talk say na lie, I get mami the way I don keep them for more than 5, 10 years, una don see them. Hello, but I want assure any man wey e dey come for my Salino. Because see that comment wey that person put am. No be lie. So mami don call me, ask me some question. We don dey hear, I no say normally. I wan tell una some one thing. Wey I dey pay back now, e dey yield me fruit and I'm happy. Let me just confess, put it out there. When I be dey Africa, this the holiday period, I be look for street. The only thing I be dey see am na fakeness. I see a lot of fakeness. People were faking it so that I can feel hurt. For example, Constance and many other people. But I used to tell una for street, anything una wan do, una know say na me I be CEO, I start am before now. Why una be so worried about this Brenda thing? Wetin una dey fear for? Wetin I know or wetin wey Brenda know una dey fear say if maybe we two click, the thing go comot for outside. When I be dey Africa, I see the hypocrisy when I be make am. Even the sister Brenda and my class, my small beautiful sister, this and that. I'm just feeding you guys una medicine and it's working for me. I no talk with Brenda. And no man no pin me. Say my master, say any man if I start talk with you. First of all, I feel marry na man wey no fair. Any man you live your life, you no be fair marry the control. Some person call me, ask me say, and a person wey na my person, I vex, I hala yi. He say, petit sœur, you dey talk with Brenda. No problem. Even if you dey talk with Brenda, no, I no vex, no, but I want you to know. The way I hala you for phone. I say that when me and Brenda be fall out, I no be even know you. Why I dey waka go outside? I hail you. Thank you so much for that financial slap. He say, CEO, they are no say Dora na really depressed woman. And that day he call say he want saga Babylon. You ask her wetin he do. He answer say escape, he must do something. Chai, even as they say we bad, we never saga no man for nothing. Thank you so much. We never ever saga no man for nothing. We go find some small thing or we set to trap. But that day for international live video, Dora Lawson call. He say one saga Belinda. I ask say one saga you for wetin. He say no need nothing for saga, he want just saga you. And then is that person normal? Is that person normal? I beg. For those wey una belle dey pepper una for inside say me and Brenda don make up now. May that pepper kill you people your stomach. May that pepper kill you people. Wetin una dey fear? Wetin una dey fear? Wetin una dey fear? No, I wan ask them, wetin dey shake shake? So no, una wan saga Brenda for wetin? Una wan saga me for wetin? Una wan saga Mami Jack for wetin? Una wan saga Ma Sally for wetin? See am, ma turn for street. I know man wey bring Ma Sally for street. You, I talk na for you. You dey watch my live video. Quench that fire for back. Because if you no quench am, so I go make Asali go do you, you no like am. No be small pikin o. Na grand sele Sally. Na you bring Sally for street. From day one, na you start to give number for outside, people dey contact him. Grand say stand fine. Stop it. All of us has done dirty things. Mo no push am. You no go hand me for confess, I spill you out. I be small pikin. Then una dey fear confession. I know who bring Sally for street. I see repeat am. Una ma talk again. I know who bring Sally. And if any man wake up mash for Sally, na you I go hold am. Mami dey dey for back. When una dey carry pikin dem, give pikin dem number dem. Na the mami go inbox the mami, go take am na the mami this, go inbox it, tell it say so. Take this story, take this story, go enter inbox. Dem say I'm cancer, dem understand fine, dem don tire. Now they make a contentless vlog that they make noise for street. I fit give a warning for that person wey dey pay a fat make dey curse Mami Jacks. They knew me for this meet, I no go like am. Biggie say Sheila and Brenda knows themselves better. Excuse me today. See opposition is a scam. Thank you. Exactly. Whoever brought Sally for this street is responsible. Sam, I dey tell, I dey warn una, na warn una for back. I fit talk am. You wey dey pay Rosemary, make e curse Mami Jacks. Una leave Mami Jacks, make e get, make peace be. una pass. I talk am for camera, use your tongue count your teeth. Una tell ma, because Mary Wanga make stop for curse Mami Jacks. Una dey momo, you know. Una dey give money, no. The money dey sweet, no. And Rosemary na man wey as you give money, tell say stop, e go stop. Una stop am. Clock the tick. Clock the tick. Una leave that mami. E don take, e don do e own mistake dem. E be dey inside big five dem. E do e own bad. E do e own good. Hello, the mami don come out, una leave it. If some of una wan say use na e for drag am, me too, I go remain for that toxicity. Una know say if I enter toxicity, na me I dey enjoy, una no enjoy. Una leave Mami Jacks because na day two I go come back for say I just dey warm up. Chachana, thank you. Even the person paying Afaf to insult Mami Jacks will be, I go, na me the person I dey talk, na me. My one die, make die. Enough! Na wetin Jacqueline do wey Batobaye no do? Wetin Jacqueline do wey Afaf no do? Na wetin Jacqueline? Afaf, you be the right Jacqueline. You don write, how they call it, Dora Lawson. You don write Belinda. Why you no write Belinda? Why you write only Mami Jacks? Una stop una tell cheat o. Una stop am o. I go wear my toxicity jacket o. Na me be Eze for street. I no argue no man. Every day, Mami Jacks, every day, let that woman be. Mami Jacks do una wetin? Mami Jacks do una wetin? Because una know na say no, e no get no pikin again for street. The last one wey be say be fit look up to you. The one to don throw you for Ndongo water. None of you fit do anyhow. What has Mami Jacks done? Are you guys not ashamed? Okay, pepe, pepe. Okay, sisterly. Say me can make this TV, sisterly. I want to say, Emo, no understand this street with a pure head. E dey the same as so be the ask am say, Colombe Ndabi talk say go curse all man wey go for share like marriage. Why curse all man, e no curse Tyra? You ask this small time, Tyra start confess, abi I no be, abi I no be know yi. Una leave Mami Jacks. Una leave Mami Jacks. Because I go bring out the untold story. We go use the untold story for 6 years. We no go finish solve am. Na wetin Mami Jacks do? Na wetin? Mami Jacks do wetin? I want me some man tell me wetin Mami Jacks do. Ma leave am, mo na choppy. Even for the period when Mami Jacks no dey. Hello. Chai! Why do we have people? I get people that for social media wey when I put some man for my thumbnail, some man go call me say, I'm telling you who dey use na jealousy. Some man go call me tell me say, Sheila, abeg no vlog the man. Na my sister, na my uncle. I go leave her because of wetin? Another person, na my big hand wey dey give me money. Man give me money, you get right for tell me anything. E correct all. Una so my mommy, I love you for real. There must be a reason. Hippo, hippo. But dem say na you be the problem. You don say no to saga again. Wetin be their problem now? Hippo, hippo. Ma read hippo, hippo comment again. But dem say na you be the problem. You don say no to saga again. Wetin be their problem now? I don say no to saga. Wetin we see fight? No to saga. Saga, dem my very mami, the way dem say make saga finish, na who be disrespectful. Dem mami dem. Now una say every day you dey draw Jacqueline. Mami Jacqueline dey for media. Why are you people drawing her? Legal Vaccine say the community has not seen the real troublemakers. Afam, leave our sweet Mami Jacks in name for your mouth. You useless woman, CEO. Please tell Mami Jacks not to light her camera and respond. Mami Jacks will not do it. Time wey we even get that urge, legal vaccine for light the camera, we don pass. Time wey we really get away one light away. But now you don't just look and see the woman, oh, it just be upset with her. Now I want tell you, Mami Jacks, she's not upset with you. You understand? It is, Mami Jacks, I see the cost, you know, it give some people the joy. I wan ask una some simple question. Maybe una fit feel say I dey overthink a lot, but I wan talk something for street. You cannot say you are with me, you are my enemy. You can never say you are with me and you are with my enemy. That's a no-no. Life no dey work so. Whether una like una fool una self, life no dey work so. Never. This YouTube channel time I used to ask some people dem, una used to do wetin so for how many days, how many seconds? Una no dey tire? Sweet Name say, see, oh, the problem na only because of you and Miss J dey with Mami Jax. Me, I dey first look at Miss J never cast that. Mami Jax don do wetin for Miss J? Or Miss J don do wetin for Mami Jax? Miss J just being real. Abeg una like video. Na almost 300 people dem now get na 70 like. E dey even bug me sef for vlog no see like. Miss J no do Mami Jax. Miss J just being real. E dey born to rule. Na Miss J na just a vlogger wey e just, I no count Miss J like vlogger sef. One time, e just get, e dey like Dora Lot. Est-ce que Dora Lot na vlogger? E get YouTube channel wey one time e can light the camera. Est-ce que Metro na vlogger? But Metro get e channel wey one time e can light the camera, e pour out e mind. Miss J na just, I mean say, e just get as e be. Wetin Ipo Ipo talk? Wey dey say thank you, Ipo Ipo. Okay, na Ipo Ipo. Priscilla Mbakwa, I hail you. Big Siri say the main problem na say dem no even know wetin dem want. Why Big Siri? See am, na dey talk say no. We don't like our no. We no ever get sense like the future leaders of tomorrow. Wetin una want am now? Wetin una want am? I fit remember that last time wey dey say saga, semi-finals or saga. The wetin I go call for some platform. I don't know the platform. They talk say I be very sorry. I agree. I don do this. I do this. I do this. Can we? Yes. He say yes. He say okay, go. I don. I think say Mami Jax don do your own video for Facebook. Talk and talk and talk am. Now, why are we pushing them left and right? It's first boring and sickening. I hear say some mami talk say, yeah, when I hear so some mami talk, some mami talk say no. He like the way they vlog, oh, but he prefer Tyra because no, Tyra fit type for one man in name no for 6 years. Grind as in, so mami, me and you know the mami. He talk say, he like me, oh, as I be vlog, oh. But he like Tyra because no, Tyra fit focus no for one man now, even for 10,000 years no, Tyra dey cosh no only him. Look at that mother, and then if that mami dey corner you, you feel say he love you as a person. You feel say the mami love you as a person, or he dey with Tyra because Tyra fit cosh your enemy for ye for 10,000 years non-stop. That means say Big Siri, serious madness. Then the best he talk am. That means say I hear am fever catch me. Sexy 111 say, see, oh, Mami Jax is daily life na this mami their dream life. It's not easy to see someone effortlessly living their dream. Mami Jax na smoke. She's gone. Make them die obsession for her. Thank you. Mami Jax is gone. Mami Jax is gone. Mami Jax no ever can answer some man. You go the dance, you want do something, you go for you want do something, go turn turn people dey Facebook. You go prefer Tyra because Tyra can effortlessly vlog one person for 10 years. Is that a vlogger? Are you killing Tyra or you're building Tyra? That kind of person will give Tyra say even 1 million, even 5 million. It's a wasted 5 million because you're killing her. Thank you, truth must prevail. Why una no dey like camera? Una own real pikin dey go mass fire. Hold one man for 10 years, curse am, curse am, curse am, curse am, curse am. I don talk am. Any man bring some innocent mami for street, we no go gree for you. Make the mami dey be. Chai! No, me o. I beg ya, no, grind as in. E get as e be. In as much as wey I like for vlog the mami dem because I know them well and I fit vlog them any day, any time. I no write one script for down. But it's boring for me. Me, I dey shame me. Because most of them, na my mami their age dem, na my big sister their age mate dem. But look at what they are doing on social media. Look wetin they do for social media. Today, this mother is a, if we swap it or the friend and unfriend, una two, today the man or the man, tomorrow the man or the man, today the man or the man. That means say if you look at all small pikin dem don get problem for media, yeah, with people dem. Na only the mami dey make am. People pikin dey get problem with their small, with their friend dem. See am, abeg, abeg, abeg. See am. A word to a wise is insufficient. A word to a wise is insufficient. Chai! No, me o, make we learn. Make we learn, grinders dem. We cannot take it anymore. Any mami wey you feel say no, you want mami, realize yourself, no, come for public, go crush you down. Una say me say I no finish, no. Make the match where I go. I no get me problem. I no get me problem. But I just dey for why see any more way in there. Alpha, we go use your story activate one number 6. We no get any problem. Because no, wait. I see. I don't want to talk something. But more slice my heart. Say man no talk am. Man no talk am. Na make some man can get bipolar depression. How they call am na bipolar depression? How they call am, American people dey. I tell you this shit. No, it's terrible. It's really terrible. Me, I no get nothing for talk. I hope say all we una join the glad, but only all of us have made that mistake. I know say my own part for talk, you know, hold water, e no make sense. But any man wey want saga me, I ready for you. Saga me, anything you saga me, I go hear. So my person go tell me, and I go answer you. But shame on all of una and the mami dem and the pikin dem and the sister dem wey una no wan come up for be better version of una self. Mami dem dey do friendship in circle. You go send them back for Cameroon, bring new one. See am, eh? Okwariwayo, see am. In short, na dem sabi. Okay, grinders dem. Anyone wey innocent mami. Yeah. Wahala o. Okay, I will do something for you. Okay, grinders dem. Make we go for the second thing wey carry we come before we come for the main thing. Wetin dey happen for street based on Christianity? Una see the topic, I go link am with our YouTube lifestyle. I go call a lot of people dem for our community. Wey dem dey for do our YouTube community, make we reason this. Sexy one one say, "Mami Jacks really beat their daily pain." Mami no dey street, but the whole place na Mami Jack. Me, I don talk my own o. That sister wey na you dey, or that papa or that uncle wey na you dey promote wrong rubbish for back. E no easy o. E get as e be, e no easy. I tell una. Mommy Sally, first of all, na one person wey no fit get time. Mommy Sally na person wey no fit get time. Me dey fit look the media street. They say they say he no play wey they no up the way they are. All the way they calling it, they know his story. You understand? See am. If not be say, oh, you know, Mommy Sally be he record some voice note. I swear to God, if I be play that voice record, as that mommy record, I send am for my phone. He say, "My daughter, play it on your show." I swear to God, if I be play that voice note, no, we for the struggle for solve saga, na for home, for public mansion. See am, because for the he call name them, we get unanswered question dey for street. Wey ma answer with the question dey for dey. I just don quiet. After I listen, I say, "Ma," I say, "Mom, I will not." I say, "I will not." We no go give the kind content for outside. In as much as when she was airing her mind, but the fact say air am for that voice record, I listen am, e die. I say, "Mommy, I don listen am." That mean na the whole world don listen am. I go still repeat am. We started this gossip vlogging on a wrong foot. We started it on a wrong foot. I came with my own local ideas. And if we continue na same, e dey like how Nigerian gossip vlogging environment go, they need talk na story the way don pass. They dey vlog na more say like today, I wake up, we see post. Jim Aidoo marry Rita Dominic, we see post. Na so they go vlog am. But time wey I start am now, like gossip vlogging, my mentors at that time, they be giving a story wey don pass. like 5 years ago, 6 years ago. I come enter Okoyong now. Okoyong now, dem come still carry me go back. As I dey vlog now, that in those days, the man sleep, the man no sleep, the man. That was the error we made. We need for dey deal now with recent, recent stuffs. Now we no fit even stop am. Na why that wey Ma Sali wey no dey for street, e go enter street because of some explanation. Grand say we wey be dey for street, dem go bring it because of some explanation. Dr. Veronica Fortune dem, others dem, we brought them in. Now, look at the people who say they are Christians. Look at the people wey dey talk say na dem be the whole God. See the people dem wey dey stand out there. Hey, you see this people, you are disrespectful, you are doing it. Look at what they are doing. Do they represent Christianity? They even make am for some way say make you hungry for be a Christian. Every day, Bridget wan come show, e go pray before e come curse people dem. And then if tomorrow you say you wan get a spiritual mother or somebody to call on, na Bridget, e say e be minister. Bridget wey don insult vulgarly pass everybody. See am, eh? Thank you, Mommy Swampy, for this our two TikTok community. Our saga na past 10. E dey like now, we no vlog person wey born now. No, we vlog na person wey no, e born 14 years ago. Then dem go hospital, go check am who be the papa for the pikin. We dey vlog na past tense. That's why we are scared to move forward. Why we no go move forward? Na thing wey dey trend. All vlogger their timeline no go be na Kosi. We go talk about the Kosi matter. We go bring Daily Singer own part for there. We go do this. Daily Singer na hippo hippo or not? Daily Singer say no. Say make we no dey run go for Nigeria. Make we dey chop consume na Cameroon rice. Say why do you go and beg to be a Nigerian? But na Daily Singer that don go pay Parara. Daily Singer, you paid Parara. You give Parara money. Make publicize you. You pay for publicity. If you say you no believe in Nigeria, why you go pay? Na dem two threesome communities this. Wey artists go go Nigeria, go pay, make blow. Motivational speaker go curse artist, say artist no support your own. But when the artist now, once you run quiet, you Daily Singer, you go pay too for promotion. Why you go pay for promotion? When I do Daily 80-20. Daily Singer, why you go pay Parara? Make you publicity. Why you no publicize yourself? You no believe in your own duendums. Thank you. That thing just come. Ma leave them. One for Facebook dey. Wait. I don't leave am. I no vex o. I no vex. Ma tag you. I go take that my phone. One thing that I don't like, and the ads don. Okay. Hashtag. I don't know why this thing, na thing wey go kill me, so I don't know why. Hashtag Daily Singer. Okay. Okay, grinders, I'm Delele o, delele o, delele, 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 delele. Okay. What is this? Okay. Okay, grinders dem. See am, eh. What be this? See the thing, eh? Trying to connect. See am, grinders dem, I dey wan try for connect this one for here, but e dey do me na something for here wey I no understand. Whether na wetin I don press am for you. The network. Grinders dem, 1 minute, abeg. I wan post this small one. Thank you. Believe in 80-20 at your own risk. Believe in 80-20 at your own risk. I tell you. Now this sister, they go fool man for this life. They go fool man. I dey tell una. Una wait me 1 minute, so 1 minute, 1 minute, grinders dem. Say like some people wan make you pay the pays before they copy start vlog. Ah, they want pave the way. Some people they want pave the way. Eh? The oil hot. They want pave the way. No way no dey again for pave am o. Way no dey win now. How we take pave way? Way no dey way again. Grinders dem, 1 minute, please. I dey wan send this thing. I dey wan do. I wan enter. I wan touch Daily Singer so that make e go to my Facebook. Okay. Go live. Create event. Event na which one? Which I don't know Facebook page so. Because no, believe in this our community at your own risk. This our social media. Believe at your own risk. We no get shame. We no really get shame. I be sorry. I don't know. I dey try for use na my cam, so I don't know whether I dey. Okay. Ahem. Free bed. Okay, grinders dem. I feel say okay, ma dey look am here. See am, I hail everybody. Facebookers, I hail una. I wan drop this particular thing. I no go hide my belle. My belle no be store. You understand? I don come again. I don come again. Anything I wan talk wey go concern una, I go put am for there. Na Daily Singer, that Daily Singer na mama of London. A lot of we for our Cameroonian community, why are we lost today? Because of our mentors wey dey dey around we. Some talk wey dey ever talk am say, your one man country, when you fall bush, your bush go be determined on the person wey receive you. Man wey receive you, na e go determine your one man country, whether e go sue or e go kene kene. So man go receive you, every day the drink and taste and pepper soup for your house, e dey teach you hustle. Wetin I dey try for talk na say wetin? We no dey for this community. And if una fit remember early this year, una after that time wey Daily Singer go Cameroon come back. If say everything na 300% organic Cameroonian product, even the day for the last na Cameroonian product. Now, we don wake up now, wake up yesterday, I see Paraga dey advertise Daily Singer. I ask myself, where are we going to? Daily Singer don criticize Cameroonians singing in Nigerian pidgin. Daily Singer don criticize Cameroonians dem wey dey travel for go find bigger collabos or for go see bigger musicians dem so that they fit upgrade themselves. No. Daily Singer and CY say 80-20. Make we no chop Chinese rice, make we chop na ndop rice. Na the matter this Daily Singer, you feel so low of yourself. Low self-esteem. You wey be there for influence we, na you dey go pay influencer for influence you. That means you never, you be really upcoming o, Daily Singer. Daily Singer, you be really upcoming o. You go pay para people para advertise you like say you be rubbish, oh yeah, you be mesh. You be weak. Why you go there? Na una say make Kosi no go there. Na una join with CY. We are bamboo to brother wey na only doku una dey waka chop and una no get sense on it. No be na madness this. You guys are preaching what you cannot practice, Daily Singer. Na who's two face that? Na Cameroonian person go tell you, you see me so. I dey go for the place dey carry shit. I dey go work for that place dey carry na shit. But hide spy for there. E dey carry the shit for your house and everywhere gloves. What is the difference? Wetin be the reason all dey fight ourselves, all dey fight Nigeria? Nigerians are big. They are the market. Say Daily Singer don confirm say na be the market. That means say 80-20 is a failed movement. Because Daily Singer don confirm now say if Nigeria no advertise you, you cannot blow. Na why that wey you see am say e be upcoming for Atalaku back. So you don go pay now say upcoming, you don go pay influencer. Make if now I don't know whether na Daily Singer na weak. Or na im bobo dey sell am, because that one na body. Na whether e divorce no, can sleep pastor, wey be the pastor woman affair for church for UK. Na body. Useless woman. If you don't call na for hotel, go open im bobo make dem sleep. And I don't listen, I no get self discipline. You want akpara na akpara, dey make her dey over package herself. E dey over struggle. E dey struggle to meet up. Fake it until you make it, mami. You go edit, zoom in your jaw, zoom in your banja, so tey your ribs fall for down. E no concern we. But you see, Auntie Singer, where we say omo talk. Where is your integrity, mama integrity? Where is your own integrity, Daily Singer? Where have you kept your integrity? Are you this shameless? 80-20 now, wetin happen? Una dey advocate again for 80-20. You go pay promo for Nigeria. Then you join people dem go grumble say Kosi pay 200 million. You dey grumble say Kosi pay that kind of money. When you sef go pay. Then say, para dey advertise for free na wow. You go pay, you do promo. They hear the promotion, eh? Wey pay. See, para. Ah, na another say Cameroon get fine girls o. Cameroon get fine girls o. Girls dey fine, see this girl, e only fine. E get sense for book. If you look her like this, see, 'cause the girl go fine o. Para advertise only the finest for Daily Singer. Mami, you say na your toto on your face. Because no be the real face that for there o. That one na editing face. Na your real face that. Cameroon face say una follow a page o. Una follow a page, na a page that Daily Singer. Better na Talaku with the full chest. Wey say you give away, make dem follow a page. You go pay. Make dem advertise your face because your momo go function well. Eh, and to think say Kosi don dey support the same Daphne. Wetin don happen? They are claiming to be doing 80-20 in front and doing otherwise in the back. I'm telling you. All the native people. All the native people. You go sell your momo for Nigeria. You know say market day, you wan come make sure Alhaji see you. Because they know say your papa get one or two corner na who that. You go advertise na wetin? What are you selling? They never talk about your book. But I never talk say you don write book. I no see am for there. Or they go at the place. Why Para no write book? Say you don sing, I do or I do not. Carry your, can't tell me the book. I never see no man review the book or they read and forget am. Ah, Delele, him name na Delphine. Na him name that Delphine, eh? Delphine never be straightforward. You say one comot Okoni. All Delphine wey I know dem, my mommy, they're very straightforward human beings. Na who that? Can't be fool people dem. Only that fuck sef say, eh, you dey flirt on person husband. I think that make me I no ever like you. Ma tell una, no man no force me. I get people dem no like me. Atalaku no like me, no. People dem no like me. But you, Dele, no, I no like you. Because you dey flirt with my massa publicly. I will not tolerate any girl. If they know say they born you, take Metis picture, go put on the crush on Metis. Ma discipline you 24 hours. Me no say no. I work so hard for that marriage. Coco Classic Corner, I hail you. Mo learn. Now you and your brother already na church, church, church. Because 80-20 is a failed movement. Okay, that's why I'm proud of senior pastor. He will go places, chooking and learning. Thank you. Me, I dey find way, I dey wan find way inside. That means say before I dey tell say inside June, I wan go na turn, make one two turn for Nigeria. Me, I wan go make my own turn for there. Na Daily Singer that wey dey tell me say mo no go do turn for Nigeria. Mo leave am, mo support our own. Na Daily I don run go advertise. No, Portia, what, like, wallahi. I tell my recently yesterday. I say I wan go Nigeria. I wan go network. I wan just go there. I say, ah, how far leg, which leg? I mean, exactly I go. I wan just go there, go network. Na that Daily Singer, I wan look on television. Daily Singer already go pay me the advertising. Mo na calm down for 237 o. Mo na calm down o. I dey review una. You follow mama with integrity. No follow mama because you hear what the mama dey talk na pidgin, na lie. Because they say they no get the integrity wey they preach am. I reveal am. Anyhow wey some man talk, anyhow, una already know me, na so e dey my, no, my happy baby no dey there. I don talk my, I don go. But e so poor. Don't drink mineral water, but na you dey drink mineral water. Don't eat Chinese rice, but na you dey eat Chinese rice. Daily Singer, you are so fake. You are so, so fake. If not be say be pastor Bridget Benjamin the backside, who go be say be some rich kid, wey be some suffer wanna be, comot for house wey zinc no dey na happen. happen. You enter UK wey jigga dey for your toe. Now you cannot come make now they say people who are struggling that know what. We know your story, Dele Singer. Now ate it, you ate it. They are strong, kanda kanda. Hello, we don't know you. Now you that you dey say me only. They are not so you be a talk. If you never answer me, Dele Singer, no come off your neck. If I don't just buy my market on Facebook, now you. Now you. I dey tell me say I dey focus on you know. I don't think I dey for the so the vlog am. I think only I dey for the so the vlog am because you so Dele Singer. You that mean say you be a threat to our future youth. You are a threat to this community, Dele Singer. Because the school where they say you go, no, only English for UK, they pass the air, they come off your mop on your ear. Whose school where you go? You dey go school for UK. We dey see now, me for the way they go school, you see them, me for live and direct, CRTV London. You, who know you for London? Wanna be, wanna be. I say don't open your shoulder. Then you can't talk low of our artisan. You are so fake. Thank you, Priscilla. Dele Singer is so fake and I don't like it. Be real, mommy. Now I want talk graphic, graphic. Now this I like go coach graphic. And I pay my bride price. When I see graphic, people, they will not ever change. Because you Dele Singer, now that yes, Kosi, you are my person. You have sung well, this and that. But it's a no no for me. That Cameroon pidgin. Dele Singer say no no for me. You go to pay para. You upcoming, you don't influencer, you be upcoming nuisance. Who is your influencer? You upcoming nuisance. Now I want to turn a nuisance for Nigerian community. You upcoming, what should be our use for the community? Who you don't help? You know, give away, give away, they give people them. Your grandma, they so when they look left, or when they look right. What you don't give people them? Now only people complain. How can they go and pay? How can they go and pay a Nigerian DJ 200 million and they cannot even pay 5,000 for a Cameroonian blogger? Dele Singer, but my platform big reach my own. My platform no big pass for my platform. Why you no support your own? Why you no can pay me the money ma promote your channel? You go pay na para. No be greediness and wickedness be that, Dele Singer. Why you no support your own? Okay, maybe they say, maybe now they say, okay, me na normally normal level. I blow, but you don't like me. Why you no go pay for some different platform for Facebook? Why you no go pay? God, mama, no, God, mama, na talakui, mami. You go pay who say? Why you no pay? See why you come, brother, me advertise you. No, see why if they don't flag it page. You no get page. Now if you pay me. Now, why you no go give answer or smiles? Fake. Now they una fake go make a Cameroon go no play with it. Because you guys, una no show we go to show we na for Lions Den. I feel like I want die vex. Hey, Cameroon, I said I get fine woman. Hey, I get fine woman for Cameroon. Hey, then a Dele Singer. See I say fine. Why go pay Smiles now? No be Spice na a vlogger. See too. I have a vlog. I said I want to answer like Yoki. I want die laugh. I said na wow. Do one hour. Oprah Winfrey of Oprah Winfrey. Oprah. Oprah Winfrey. I said na Oprah on Oprah Winfrey for 237. I said na before they know. Hey, wahala. Ipo ipo. Smiles one kiss sef. Like this lady, she on Facebook. I don't even know her. My junior sister, I was watching her, and my junior sister just said, "Oh, what's this, Smiles?" My junior watching her, and she said, "Oh, Smiles. She really look like somebody who has been here for long." Yes, Smiles be there. Now them be that Smiles will bring you, you sef and Kiki Banti ma caution. Now Smiles be bring a man caution and Kiki Banti. Yes, and then she said the facts. And one this girl, I don't really know her name on YouTube. Hanze, Hanze. Really? Her name is Hanze. You know na Hanzo. Her name is Hanze. Wanna be, those a bit talk fine. So thing wey see me. Zara said the lele don leave Eto now. He the target na Cubana Chief Priest, shameless slut. You know, guys, I say am, if I don't wanna go curse she. It's so low of her. Mama, when your integrity don fail you. You want go for Cubana Chief Priest. You can carry everything. Or that Chief Priest, you better go and carry it. It's gonna look face. If you be sleep pastor for a church or UK where a woman and her friend, they want to be Cubana Chief Priest. It's gonna know a woman. Now our community, this is what they live in. Now the terrorism, this is what they live and make they destroy our mindset. Now then that, the mommy integrity. Where's the integrity? Facebook, una no vex o. I know say na una mommy, you understand? But when I see me, I be, I say my mom, dey. You understand? I dey talk am as I see am. The mami dey over lie. Una say una no check am. Una no check am that way. No, see am, see am. Justice Pro Max. See am, e no be thing for laugh. The mami too lie. Why you go pay? See am, Daily Singer just leave am so. If you fit go pay, if you fit go pay, Pagaga, make dem flog you. Leave any man if you go pay 1,000 million for blow. Mami, calm down. Calm down, Daily Singer. Find different niche. Because see that niche, you see say una don fail una sef. You understand? The way the thing dey comot for here, I no even understand it. I just go learn for do live video for. Okay, Facebook. I don finish una. Grinders. Okay. I don finish. That's what they did. Half, half. That's what they do. Who dem dey? Who dem be? They don baff. Daily Singer, you fake pass. See am, eh. Any, and to think of my mommy, they come and they go, eh. My mommy so fake. We, we, we. Ewube, wait oh, wait oh, wait oh. I dey see some comments. Wait. Financial slap enter oh. Ewube wey e can make we promote her so Dele feel say e better pass her with the fakeness. Thank you, thank you. I dey waka go outside. Thank you. Na fakeness go kill him. Na fakeness go kill him. Na fakeness go kill him. You never see no nothing. I just dey sorry now. They say support your own, no be more. May see why continue. Mommy Swampy, who dem dey fuck for street? Who dey fuck for street? Pagaga get 2.7 million followers. That platform big. Now why that she go use am? Smiles dem get how many followers? That means on the talk the same thing, okay, Pepe. So if you just say one gonna about Pagaga because Pagaga get big following, then why the coach Kosi? Why the coach Kosi say Kosi get big, Kosi to go pay that kind of money for Nigeria? Because Kosi wanted the market. I mean, all of us are saying the same thing, you understand? So make Daily Singer no condemn wetin wey e no fit handle am, you understand? Yes, grinders. If una look am really, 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 and look at it tomorrow na a Sunday, we go find out tomorrow more handle this pastor versus scammers wahala. And una know say this Christianity get as e be, you understand? So tomorrow we go talk a lot about Christianity before we enter one or two things dem. I say, Para dey find my money now. Para dey vlog any kind thing. I dey find my money. You pay publicity. If you pay Para publicity, it go, it do am for you. Para no get problem. Ma, this thing is show advert. Now, let me say, make any man bring your own experience for church based on churching things. Para to just vlog any kind thing. Now something that Para just vlog aye. The lesson I say no sabi who be smile. That one na that show that no. It never sabi some person. He no know how he come brother. Thank you, Ngona. We don go pay for there. Ngona na business person. Ngona no ever be against 80-20. Ngona no ever be against 80-20. They let me too. I dey find my way for go join, for go chook my own, find my own special Nigeria. Before the year end, I dey find place go visit Nigeria. Whether na Lagos or na Abuja or na Port Harcourt, where I go go, I'm just still thinking. But I get for go Nigeria, for go network, for go meet up other influencers dem. Maybe they fit help me boost my platform, or maybe I fit say learn more of content creating. Why not take the money to give away? Say never give give away. Oh. Say better no. You go do your mommy in house. You go fix papa house where they leak. You talk say wetin get people para, mama me. Ngono too, we don go pay. Yes, Ngono we don pay, but Ngono never deny say never. He Ngono don deny. Ngono never deny. Na Daily Singer wey he don deny stuff dem wey dey climb for him matter. Grinders dem. I go like for. Where is your face? Go and give auntie voice song. Okay. I dey wan leave my content for tomorrow. I over waste time for this. I say I no waste my content for this show. Delphine too don do, make e try rest. Delele o, dem say make e rest. Dem say make e rest. I'll carry that because if you want start that church content now, we no finish am. Me and Grinder just drop some content for him, we'll use am 30 minutes before we go. See, oh, Lagos is the key. Yeah, God's own. And Lagos na my mind. Actually, na Lagos wey I go surely go. 80%. See, oh, why you dey over chop chop these days? So, are you eating for two? Me, I know. I just dey chop. After I don carry say, "Ma, why you enter your own, your mom, your own?" You understand? So, ma dey chop am. You understand? God is your way. Grinders, when CEO dey go Facebook, make part of we follow her dem for the ginger the live show so that as e dey encourage people too for follow that Facebook. No be like God is your way. Yeah, we don start really, because now we see warm up na warm up. We don monetize our channel because better gather our money for here than for go for Facebook. The Facebook sef, I dey first look am sef, e dey give me fever. E dey my parata get show now. My parata say get show today. Say one can address mami. Kiki dey fight for mami yesterday. Kiki dey fight for mami yesterday. Mije show. Wait. Use Atalaku and Kobos make we laugh small. Okay. Afam and CEO, why you dey over chop? So me I know, na dey chop this, so man know me. I dey chop am. I wan get my weight. What we go talk about Kobos today? Mi chiquita. Let's see mi chiquita. You know they go kill you. Mi chiquita, they also kill you for me and my friend. Mi chiquita, ask the general whether I don pray. Because I don hold the neck and my mommy dey film boy. Make dem no pray again for my head. Because if they pray, I carry belle. I don hold them, make dem no pray for me, I beg. So make dem no pray. Nikki teacher, una Nikki teacher. No gree o. Make Brenda pray. I no carry belle, I beg. Okay. Mo finish that. If you can't finish, mo finish that. No, we'll continue. I don tell Atala Bosco and Kobo so buy slim product. Na because say man Atala kuno. Na because Epe never serious for you for that skin. Or maybe Epe like am. Because Atala kuno young girl, na my small sister. You carry your kind of weight, your heart no fit waka fine, palpitation go hold you. Promote our brand. Contact our Dr. Ewube. Because that size, because as e be, as for Kobos, I don't know whether na so they like for be, na so they like for be. Me, I dey wan fat like them. I wan fat like Kobos, Kobos wan be like me. We don jam for Carrefour. No way forward. All my children don tie tie. God them. Na so I carry belle, eh? Na give me belle. I know healthy. All healthiness na pregnancy. How many months? How for your friend Kobos and family? For your correction, na my cousin. Ipo Ipo, for your correction, Kobos na my cousin. Voice of the voice, they say Kobos stay for Nigeria, but he no still blow. My finger comment, you don go. He no still blow. Wait, no, man, I know why no blow. Kobos no blow because no. This is number one blow. I saw to Nigeria. E get as e be. See that Nigeria market, e big. You no just enter Nigeria, enter market, you go get some one man go follow show you road. Later say sleep carry go ashia. Kobos, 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 I fit write on Napster TV. See, yeah, hello. I come make I go my Nigeria, go dey do my live video, the worry pikin, we worry pikin. I say be telling you people. Kobos be tell me say, you go blow. We never see one comedy until worry pikin. As you enter Napster television and Napster radio, you comot the radio fall. Now you fall Napster radio, now Napster dey only follow Cindy ma dey up and down, up and down. No radio, no dey. E no get renting space. Thank you, little one. You no blow for Nigeria, you no network, no nothing. You go Chakrama, you enter now, you don enter one man country, you don enter Europe, now na waka dey, na Europe, na UK. Waka dey cry, cry the whole place, you dey suffer. You no know who be make am carry to do how man enter. You be superwoman, no? Pastor Tuju na Nigeria, he don blow. Man Ben. Go our pastor dey, Pastor Senator. Pastor Senator, he don move shop for Pastor Tuju, he no. Pastor Tuju wan cast surface for Pastor Senator if he land, he cannot work. Are we in the Nigerian soil? May they go for Nigerian platform, go blow with the curse. Igbo man. Igbo man wey dey pay, una Igbo na Yoruba. Yoruba man wey dey pay bride price. He wan come blow again. Now which leniency that so be loose. Igbo people na so loose. We no get, we no, mama ask no question. So if I say we even give you mass and give you bed to open mumu, put am there, that mean say, una, that mean say, no. That mean say, una don, so kind thing, I no really want talk am. Igbo boy, so I would get paper, but you no fit move me, Igbo boy jacket, block am. Because sometimes there's something in the body, I go there and see am. Na, that means we be full for the community. Na that, na Kobos go make am go really support CY say 80-20 support your own. We no go gree for Kobos. Na 80-20 or no, no. We give you man, give you visa, give you, we go, that one be the homeless. We marry you, give you a home. Because if you no be give, you be the homeless. We give you a home. We give you a wife. We give you a child too. Add another child that is not your own, that the child can call you daddy. At least now you can just say, "I have two sons." And then I will still leave am for our media space, make e blow. That means say Tuju go live video, no. Tuju get 50 people dey watch him. My hand bend. I will saga all 50 people wey dey go another live show. God is a way, way. Michinkwe. Michinkwe say he go campaign against you, your member, your mayorship for Buea, because that mayor issue dey really pain me. Who, who, Michikita? Na Michikita. Michikita, see am, see am. Wait, Papa God tell Michikita. Say me, I no be mayor for Buea, no problem. I want move na that blue jacket. Man no talk something, and then he block my fake account when I enter inside disciple house. Man no talk something. But when I don't upgrade me, because I dey only comment, comment, so I mean they upgrade me. Once they upgrade me, I'll move your jacket, and that I will discipline you in a better way. Tuju dey think you dey dance like fool, no? E dey open, they say pastors are not only serious in their homes. Pastors are not only serious in their homes. They can also play. Your whole pen. Then now for you, your woman now for show me they play when I play. You show na Bobby. See your dry man. Oh, you say you don't fat. I say the press Kobos Bobby for broad daylight. Immodesty, immodesty, immorality. You no shame self. No, no. Mo leave am make Tuju blow na. Wow, Ipo Ipo. You try. Any Ipo Ipo, God don bless you. Don't talk your own. That's why I hear, oh. Say Tuju the fine woman for UK, oh. But if Tuju try leave Kobos, I swear to God, Kobos leave, I no leave am. Because we be tell Kobos that time for China. This one dey talk so. My Eshegi no, because that one be record Kobos, I be send am for you. So disciples dem now, I tell Eshegi make play the voice note. Why people say, "Mami, na wetin? Why you no fit self change country or so?" Mami tell me say no, na lie. My Eshegi get a voice note, no. When my Eshegi be cry, say man no play am, say he go pay me money for Kobos. He sorry, Kobos, Kobos fat, Kobos na cripple, Kobos your work so say where Eshegi look Kobos no, no be the say this. Now the thing that way, wait, I never understand. Thank you, Rose. I beg, when I beg, answer me for your next show, yeah. Why you be able to say Kobos? They say, brother, where say, I'll surely play your voice no more, yeah. Where she, you know, why you sorry that Kobos? No, I just look the sister so no. He just sorry. He just dey fast, fast. They say nowhere. I say, who tells you that get nowhere? You don't see Kobos. I say, act for Kongosa. I say, Brenda send me 200 euro because of Kobos. Say, no pili, no, no pili, no. They tell me, I ask it. I say, you cannot easy. Oh. But who send me? The people say, no, no, say, you cannot easy. Who send Kobos? You want to show say be strong woman. What Oponto cannot do, you can do. What Oponto cannot do, you can do. Oponto waka fufu, they want the soy bombo, soy bombo. Maybe even Baby Tutu, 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 hold am, chop am, because Baby Tutu tell me say suck him last. Na so Baby Tutu be tell me. That one na two, if you argue, argue by yourself. Ask White Lion, you know the story. White Lion no lie, na woman of God. Baby Tutu hold am suck am. You enter, say calabar chop, and kili kili, can sword, man, go out of America, you carry man after bring am. Come on, why you be do like Oganigwe? You for enter, you can't find a better place. Then this small, how they can IVF on a liposuction wey some woman wan make carry pikin o. The pikin na, whether you know na carry and that money you for take am make you and to use that life. Na to you the waka up and down the brain people dem for UK. How far? No, baby, came and understand why you no do the liposuction again for that woman born the pikin. No be we just say you give na 30,000 euro. Why you no do again? You don low your moral sotey you wan go born for another man. Mama, your motivation skills don finish. Okay, na surrogate, I put na liposuction. Thank you, voice of the voiceless. May God bear you na surrogate. Read golden hands, okay, golden hands. Okay. Golden hands. Wetin golden hands do? All man dey scatter laughing. Golden hands say, see, oh, when you become mayor on gossip, gossip go worry for Buea since the mayor na street gossiper. See, eh? You know people dey feel glad man be them say, eh, you dey craze. Gossiping is legalized. Gossiping is allowed. That means say, eh, mommy, eh, the only person wey go pain na Michikita. E go pain Michikita. That means say, eh, that's how she go mayor. That means say, mommy, woo woo. See am, you worry. Ipo say Kobos don thief white woman shoe. Eh? Ipo, Ipo, na us white news that. Say Kobos thief a white woman shoe. Oh, kwari wayo. Come on down. Come on. I say, Ipo, Ipo, I beg no, drop am, no, give me details. Ipo, Ipo say Kobos don thief some woman shoe. No, Kobos no be Kobos don change. Kobos leave that character for Cameroon, no. Because if you carry that thief enter Nigeria, they for don burn it. E don say Kobos leave the character for Cameroon because you no carry that thief enter Nigeria. You no go enter. See am. I want Kongosa. Kobos, if you dey for some place for UK, 2 seconds ago, few days ago, after yesterday, you leave the master for go shop, some pa dey na Cameroon snack. Na just say my sister, I no really dey for saga again. Kobos, you lie for us, you no drink alcohol. See beer wey you drink, my grand be dey you. Eat video and send am for me. See alcohol. You dey mix hot gin inside beer, drink am. Shame on you. Go down. See am. Alcohol no be crime. Live your life. Live your life. See am, Ghana Zen. Something don come. Na one member am. Eh, eh. Wetin Ghana don do? Eh, I try Ghana. Eh. Wetin Ghana don do? Ghana don try am. Which advice I get for my sister Kobos? Which advice? They dey advise Kobos. Kobos wey na motivational speaker, wey dey advise all we dey here because of Kobos. So man be advising. Man wey I tell you say make leave juju, come me one, he no leave juju. He na some man dey advise. Na wa for you, if I cannot, I no fit advise my sister Kobos. Mami Pastor the change, you know, some slang no. See am, I want talk concern one of, I want talk this thing tomorrow for live show for big compound, but I want see address am for here. And me how they call the akpara. The woman, the idiot wey he life na for waka dey follow. See am, una see the whole way. I did the whole way. Terence, Are Terence, Juan Are warn your brother. Juan Are warn your brother. Terence, grand frère, your sister Juan be don be Italy. Send me make I locate me no. Say your sister, you shameless, hungry, dirty gigolo, Terence. Tomorrow, so I will do you, Terence. I swear, if I'm a question, it's not a sister for 30 minutes. I continue my show. Terence, you send me to go kill person. Terence, how low can you get? The details of the four boys and Terence, I go publicize am tomorrow. Terence Are send me they go beat. That means say a grind as them. So innocent person call me. I pick am. He say, "Grand Dive, I don't ever call you." He say, "No." He say, "No, as I know your name, because I can't find you." I say, "Na wetin?" He say, "You know, so Terence Are." He first skip my mind. I say, "Terence Are, Terence Are." I say, "Yes, yes, Terence, Terence." He say, "Wait, wait, Terence. E dey like say you vlog, he say whether I be dey follow some woman and whatsoever." And I do remember grinders. Terence Are with proofs. Say, "I'm sorry, the one for America, oh." Because una dey follow na enemy dem. Terence send money for some boy for night for Kumba boy dey Dubai. And they bring full details tomorrow for show. Then four, because that pikin dey stay for Terence their quarter. Terence feel say that pikin na grinder. Terence, na me be Ndive Sheila. I follow one of the dreadest petit frère for Kumba. I stay for Kumba. Grand. That time for Papen dem, when na Papen dem be the whole Hausa quarter, na we be that girl dem work with Papen for Hausa quarter. Yeah, fine, Terence, no joke. Google and search, you understand me. How far? You are so shameless. I no be Kumba girl, but I be Kumba girl. Terence send four boy dem. They go with arm. We for go ambush that pikin. They go with the girl in old house. The girl don transfer. Now one of their neighbor dem, they carry the girl, they carry the other, the boy now wey Terence send the money for you. Other four boys they wan go treat the man fuck up. They now see now when I used to look like dope person Dubai, I swear to God, Ghana them. If I want lost dope person, na 1 minute. I'll lost see. I didn't play. That time when Sarah be there, if I say I want put my, and I see me special, I pay my tithe for street. Then they go for the first building, they say the pikin no transfer. They go for there, the pikin no go work. Now caretaker wey na Nigeria man, he say, "Why una dey find the girl?" Say, "No, na so our brother don send some country to fuck up." Say, "Don take him girl for vlogger dem." The Nigeria man, I see why he bring them for inside. He dey ask the information dem. They dey talk, they dey record am, he dey record am. So una show me the picture, they show Terence the picture. Terence, how low can you go? How much did you steal from Sally? Did Sally send people to kill you? Why I go knock innocent person? Say na your neighbor. And till the way I talk, e show say na person wey stay for una quarter. Terence, I be Kumba girl. Tomorrow, don't miss it. Tomorrow na Sunday. The girl dey go work. Send their boy dem, they go for that house. We dey wait una tomorrow. Una go for the house, go attack him. Shameless man like you. We are shameless sister. Una on it. God, come America, do me a worse. God, come America no. I want to see you do me Terence. You get mop now. I come. I dey put my flyer for outside like 6 months to my day wey I come America. You understand? Do me anyhow, carry gun. That one na mop wey you get am. You go jail. You dey play. Idiot. As you miss die for Kumba, you know miss you for America. Oh. Now which level of wickedness is that? You say make dem beat that pikin, throw acid for him face until those boys were walking with acid in a bottle. Terence Are, you armed robber, you heartless person. Thank you, Legal Vaccine. It shows how guilty all of about what happened to Sally. Why the shake shake? Tell us why the shake shake? Why the shake shake? Sally no fit get her time. For one day, mami never tell me say go curse Terence, go curse his sister. I did more investigations. Ask and find. Ask and find. Go know say that Kumba. Meta quarter. Now we get am. You dey shame. You can't stand for your camera. I be fine man. I be fine man. We hate the boat where they can cross Red Sea. You be fine man. Fine man wan go kill person. Fine man go throw acid. So I go put am for outside and I go post am for Facebook. If anything happen for that girl for Dubai, Terence, the whole world go hold you. If anything happen for that girl for Dubai, Terence, they go hold you. You are so wicked. You evil fool. Your papa die. Your grandpa die. Now you carry that wish. Idiot like you. I beg. I beg, I beg, I beg, I beg. He post say, Ndive. So Sha never still take your pikin as Slim be report. So Sha dey say think na Slim pikin no. He say Slim don craze, Slim craze no. As he can say waka call Sosha na, he say Sosha don call na he. Sosha don carry na Leon. Leon don go. Leon is nowhere to be found. He worry. He worry. Video weeks, he don run video. God is also say, God is always say, he post Slim na who no. He post say, ya chérie say Slim get big mop. But Slim get wonderful baby money say dry no. They need jawbone. He jawbone enter inside. Red Pepper say, Lane Maggie, abeg, we dey see wey respond from UN wey you send CEO in videos. Eh? Maggie go report me for UN. That's why I don go international. Tell me something. Na so Maggie go write for UN. He introduce himself for UN like wetin? Say comot for which country? Say, I am late Maggie calling from Kumba. Because if you just say, I am late Maggie calling from America, when they put American system, your name no dey for American system. You no get document. So you come and say you are reporting an Italian from Kumba. Because wetin be identity? Abeg, Ipo Ipo. Say wetin? Say Mr. Leo in next video go be for the man Ben. Because we never fit gree, we can be in our video. We no gree. Who dey put low budget vixens dem for our video? We no put low budget vixens dem. Now that now say I say Mr. Leo like buttocks. Now that Mr. Leo say he look that belle, so he deny because he like for too much press meat. Mr. Leo like meat. You understand? Yeah. So I know sure. I know a lot of things. The question mark dem dey. Na so he be talk say go take off video for UN. The problem na say go call for UN am because normally, if I put myself for Martinique place now, I want call and I don say hello. Where are you coming from? If you say hello, no, I'm not going to the record am. This call is a record. They say hello. Where are you coming from? People say I'm late Maggie calling from Kumba Fiango Tree Corner. Hello, where? Where precisely? Tree Corner Kumba. Because Maggie love to say that America. Because when you talk say for America, immediately they put up for there, okay, Maggie, they should say that for America. And they should say, where you calling from? We can trace your network. Okay? So I'm late Maggie calling from Tree Corner Fiango Kumba. Hey, I want to report an Italian citizen. They jump over. Bang, bang, bang. Hello, hello, hello. Are you listening? This is my one for UN. This is a fool. They'll let you live America. No, your tongue is put under your teeth. I'm gonna shut it down. I'm gonna gun it down. I'm gonna shut it down. I'm gonna gun it down. I'm gonna shut it down. Me, I know Musa Maggie come on at three corner. I'm gonna gun it down. Me see no nothing. You don't see wetin. Maggie na some man. Yes, this is Maggie calling from Tree Corner. Maggie calling from Tree Corner. Siam! Hippo, hippo. Abeg, abeg, abeg. There's a reduce man. My ex chérie, one bottle blue label give you. Hippo, hippo talk. He say, why you and Slim dey fear DNA like late Mobati woman? I swear to God. First of all, grind as them na top to put am tomorrow. First of all, hippo, hippo, may God bless you. May God bless you. I'll move that one bottle blue label. I'll move up my ex chérie. If you first look for me, that Mobati woman. Na say I the pass, you get that I the pass le my late own. The very situation wey Mohbad get am, since when Mr. Lo and the granddads and Lady V start ask DNA for that pikin, why you are so you fear? As DNA carry show up, you say, I'm gonna live in the media. This shit is making me go mad. This shit is making me crazy. No shit, nothing for this thing. One DNA. Do am. Ma tell you something. For example, few months ago, few years ago, that time wey Sherry be still be na Sherry. You know Sherry be na Sherry, that time na who be the way when I be everywhere friendship. Let me see. We don go people dey wake up to say Sherry get gonococcus, gonco, strong sickness. Sherry go do test. Sherry come post am. HIV negative. This is negative. Syphilis negative. Hala. Bring your own. I don't put my own. Bring your own. Bring your own. So hala. So check that Sherry test result. Bring your own. That is what they do. If everybody Gina can say, and a local figure, Zima Wangi local man, blue label. See, Sherry post am. Why you dey fear DNA? We don insist for DNA now. You don talk say this shit is gonna go mad. This shit is gonna go mad. I'm gonna leave the street. I'm gonna leave the street. Person wey bring you for street, the saga. I'm gonna clear what bring you for street. One second, gonna. Now you dey holla, dey hopeless for back. You just say that mommy na very, that mommy na alligator, you no fit ever fit. Na you every day, "Mommy Bree, Mommy Bree, Mommy Bree." Eh! Social media. They hippo hippo too much. Eh, I no fit. No, me o. They hippo hippo too much. We dey really try. We dey really try. Na dog spirit now. Na dog spirit. We dey so when our master dey disvirgin we. Na we dey dey judge akpara their matter since 5 years ago. You sleep the man, you no sleep the man, you sleep the man, sleep the man. We don be say Wakun don be, we born Wakun, Wakun don dey Canada, see saga, the very saga, the for great grandma me dem. Na wa for una. We say make saga end, una no want make saga end. Why una no want make saga end? Why una no really want make saga end? Wetin be the reason una no want make saga end? Na so una fit create content. For wetin I hear from my ex show say, I leave her back. That, this social media, eh? I hear my ex show say, the one that I just feel sorry girl. Ex, that mean I remember. So that they say, "Oh, long live Doctor Elim, Doctor Elim, a spiritual woman." Let me say, let me say, that's when I don carry work. I come see grandma me go, eh? Now I don carry work, come see grandma me go. So una be healing. Slim na sans papier no Porsche. Who give Slim document for America before he never die flight? Who that she? He brought the woman born for Slim for come visit him at the come, at the come, no, give me document. Save the man. Leon na sans papier. Leon for this say the imam never even go make a birth certificate. I want get time for go make pikin birth certificate. You work at Junior Mimbo, Jimmy Mimbo, Jimmy Mimbo. You get time. Go to this uncle, uncle is calling for you. As you go salon uncle, Uncle Anthony, and see you disappear. You dey see yourself after 2 to 3 days. That's what it is. Some other say this shit is doing my head. Yes! You replace your person, you just say, "I like her." But just the fact say, Yansley, you no compose. Ask any man wey know me. I talk nothing for media. Ask any man wey know me. I'm a house material. The worst na when pikin don dey come. They with the carelessness. I get report from your pikin. I get people wey you don't know say they know me. They go veteran, so you carry your pikin go for some veteran meeting. So you go and greet Uncle D-Man. As per, as he dey go greet Uncle D-Man, they want to let me see and sleep. You don't drive motor go. That Uncle D-Man, that your pikin go sleep for Uncle D-Man in house for how many days before you go see mami? So I beg. And many people say, "If a barefoot pikin get how many man dem with a man for house?" That barefoot pikin in life never ever interest me o. But I dey hear from people they say born plenty. I don't know. I don't know. Barefoot pikin born born, eh. Because the man, na because if you don born before you dey Lebanon for Africa. Barefoot pikin life never ever, over, I never ever get me time for that one sef. So na some person that way. Hey, legal vaccine say, "Afaf, please take those two legs of yours and walk out of saga." You no fit comot for saga. You no fit. Afaf no fit comot for saga. The mami go already right. See as that mami big, but see thing the way they do. And then small time, you can wake up, you say, "No, no, Sheila, I love you. Sheila, I'm with you." Or you say, "Hippo, Hippo, I love you. Hippo, Hippo, I'm with you." But you want, you dey with Afaf. Afaf dey the coach, God is awesome. God is awesome. And Hippo, Hippo, they dey for one thing. But every day, "I'm with you, I'm with you." I beg. For my next life, I pray for no mix for wetin I don mix, because I tell una, una see saga, it is draining. If you put saga for your heart, it is draining. Thank God I don just spit out saga. When we put saga for your heart, I fit imagine those wey dey plant the one can saga me as e dey sleep for night. Because no. Saga, thank you, what happened? Saga na Afaf waka stick. Afaf no fit live with that saga. Always wanting, waiting to come and blow. Afaf. Ooh. No. No, no, no. And mami dem that they go talk say mo leave am, make dem no curse. But every day you carry, you no even shame. You are writing Jacqueline. What have Jacqueline done? And there are people that are close to the. I beg, I no wan just talk me. I beg, the social media face. I beg, the hypocrisy just too much. I cannot pretend me. When I just sometimes I just see the hypocrisy, e just bite my belle. Then they say my joy is just off my phone. Man, no talk on no man. It's too much. I no grow me so. I no grow me so. I no fit. I no fit ever stand to say no. How far? I no fit do Mije. Mije stand the coach Kamejis TV. I dey under the. Then when I want talk, you say I no control Mije's platform. Na lie. I'm supporting. I don't know me. I even send Kamejis TV name for Mije make caution. When I talk, say wetin? What are you both telling me? For normal life, For normal life, for the media wey dey, no man never do no man something. Except Mami just wan do something personally for her farm, na lie. We dey lie na lie, we dey be na content. We just decide to take people personal. No man never tell me, Mami just wan do it for Rosemary Ewanga. Mami just wan do it. He don comot for street. As brother talk am, yes, he don say he don make mistake, he don make your mistake, he don do things, he decide to go make peace with God and go. No, you be Rosemary, you be God. You must give 365 days for see whether he don change. You be God. Na the thing that wey dey just vex me for my belle. And you have people who are close to Mami Jackson and they are still talking with Rosemary Ewanga and they cannot tell that sister to stop. I beg. Then you guys are preaching love. Whose love are we preaching? About do IVF, why you do am because you no born no? People, you do IVF because they born. People are so wicked. Escape you fertilize, so don't even fertilize you egg. Massa, massa. E no fine again. E no fine, massa. E no fine the one I make the Mami Jackson. E no fine. E no sweet. E no sweet. See am, Kamejis. I dey vex. Because the Mami Jackson comot for that big fight. E dey like say no, e don turn na, e don turn na tell tell over the eye. They drag am for, drag am for, Jacqueline, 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 Jacqueline 1, Jacqueline 2, Jacqueline 3. Now why that I no fit forget? Time e don be for this street, na only Brenda be the P Mami Jacks. Time e don be na only Brenda be the P Lee. But day wey Brenda make that live video, ngono call. If I want to say, we need the P Belinda again, only P Mami Jacks. That was one of my best day on this media. I say, oh Papa God, God. I call me, I say, Parata, thank God here. Make the mami dey calm down. Because Brenda, you are peeling, my mami dey enter. I tell me, I say, me, you see am so. I go even stay say like 1 month, 2 months, I no watch Brenda. Biggie, I swear to God, I talk am for me, J. As I go make like 1 or 2 months, I no watch Brenda. So that no, even if you talk something wey e no fine, no man, no even debunk it. We go make I go can curse. One turn the next minute, as Brenda stop for curse, then I go talk say there is nobody controlling this street. There is somebody controlling this street. As Brenda stop, I say, Baba God, I go craze glad. Na that time, wey tire wake up for Brenda back. Brenda don overdo it bad. Brenda don overkill it. Brenda disprove their friendship. Brenda no say go momo, Brenda no momo it. Brenda for in love. We even did a conference call. Me, Miss J, Tyra, Mami Jacks. I say, Queen Mother, abeg put more for this thing. Tyra, leave Brenda. Brenda dey the curse one, Mami dey again, and the people. If you start, they go start am. Mami Jacks don many. If Tyra is not behind somebody wey dey give money, wey big pass wey Mami Jacks dey give, why people continue to curse Brenda? What has Brenda done to you? What has Brenda done to you? Few days ago, Moyos is your Moyos. The next minute, Moyos became bitter. Abeg, forget that one. Na today. Me, na when I see me so, we, you see that Afafi thing, I never put me my mouth for day. Afaf na tifu man, he dey use am for carry am. Whether you dey waka, you no dey waka, if you no concern we. Na who dey hear voice note wey you talk say you don waka? The other time, 1 year again say you don waka. Now again, we hear say you don waka. Bad luck. Abeg, the mami sef, na thief, you want me to dash you money? Thank you, God is Owewe. Brenda do pass who? Brenda do pass who? If me, I fit forgive you this time as you dey come for my marriage. Why I no fit forgive Brenda? You do worse things to me pass Brenda. You take your full hand. You chook am for my pikin, the last so stay comot for your head. You are one of the most vulgar vloggers dem wey dey vlog my pikin. So if I fit forgive you, Tyra, so dey smile with you, drink with you. Why I no fit forgive Brenda? Na una. E dey le Ebony Balok. You go ask apology for Miss J. Miss J turn accept your apology. Me and Miss J can't be friend now. You vex now say I why I get go be friend with Miss J. No. Now you get go be friend with Miss J. Then me I dey inside the fight. Una don use me for how many years of this street? Una still dey use me again. I follow my spirit. Day wey I go shut down, my spirit, my soul, my skin go tell me say, hey, look left, look left, compare everything. Brenda is better than all of them. I go pick my phone, I go call it. Whether na who, I need it. E no concern no man. Because true true, e better pass plenty of una. Towards me, I talk on me. Okay, Ipo Ipo. Happy weekend, happy weekend. There's life after media. There is life. Thank you, God. So there's life after media. Some people, they don saga, saga, saga. How many years? How many months? How far? If Bridget and Rosemary Ewanga dey fit make up, wetin me and Brenda do? Why una eye dey be so focused on me and Brenda? Bridget wey imitate Rosemary as e dey waka, cripple. No, nothing no happen. Na the one now. Wetin Brenda do? You wey dey vex, make me and Brenda list am out, follow you. Ekwesu mami water. Na your favourite no worst. Na the way call they don spoil the street, make the street make e look so scatter balancing. Thank you, Nebuchadnezzar. May God bless you. Afafi condition no warranty for ever curse anybody. Na half human being. You know, I know a full human being. But you dey every day, na you dey curse people dem. You are a curse to our nation. You are a curse to our society. Just the fact say you are on a wheelchair, you no get teeth. You be half human being. You no get for talk no nothing. That mean God does not know you. God even forget. He leave woman, make dem dey born naturally. God forget you. He move your womb. God is awesome, saying Brenda is doing a great job. Make we keep hate aside. Thank you. Now, why the way the evil doers, mami, dem for back, dem dey sleep. Say me and Brenda dey talk. Now, whether the vigil, they wan find her out. Me and Brenda dey talk. Me and Brenda dey talk. Brenda is doing well. And a lot. I really wish say me and Brenda for dey talk for back. Then una with the life of public only talk. I for give voice note and so. I fear una. I for give so. Me move for street. Mo una really understand say, una really pray me never talk because me and you talk. Now me and you go finally clean street. They fear no. Say you more clean street oh. Now we start am. Eh? Now una wan go saga Brenda for free. Wetin Brenda don do una now? Say, Jimmy, any fear? Mama me, the mixture go back to back with Bayangi. Ekwesu mami water, never see no nothing. Na just I keep up down. Uyi, Afam, you cry. Na real cry say you love me, J. Wait, wait, Afaf cry. Afaf cry, eh? Say love me, J. See am, we must enter Galilee. Afaf, you dey cry na wetin you love me, J. In short, this social media sef, all we, Miss J, if you love Miss J, why you call Miss J Mami, no Mami Jacks? If you love Miss J, some things, there are some things we do that we dey fail for understand. Any man for bread that you show wey dey talk bad about you, you dey warn the person immediately. Yeah, yeah, I notice am. God is awesomeness, I notice am. Now, by the way, I like am because him a grinders, e show say 99% of grinders dey watch Brenda. Now, by the way, the grinders, they just dey understand. You know say we grinders, dem, God is always get one mature mind. And I just happy. We no even reach a place where some man go even, yes, I beg. So remember, I just respect am. Una respect am. You understand? As he dey give that respect for we grinders and for the show, more get that same respect for you. You understand? And I like am. God is always some because say people dey, Our grinders, they need the Biggie say, I be strong fan, no, make they no caution. See, how far? Biggie na damn say strongest disciple. I don't know. Anyone wey play with your CEO, just block you one time. You no get fake Biggie. Anyone play with your CEO, you and God is Owewe. You and God is Owewe now, na CEO. My play na CEO no. Una just block the person, you understand? Anything una do correct. Thank you, yes, I know. You don't see Hippo Hippo. Go, Biggie, Biggie, you see Hippo Hippo no. Now, man, don't say bye. Now, problem the final. No, no answer. Una just leave Hippo Hippo. You don't see name Hippo Hippo. If vex na because no. Ma chérie Pili today. Ma chérie, ma chérie call name today for the show no. I no even finish ma chérie. Shall I go finish am? Hippo Hippo say Brenda no go enter Galilee. They will run lots of days and no, it be Hippo Hippo. I say, Biggie, you people say bread no enter Galilee. Who go show we go to go Galilee? Now here frustration don catch you for wilderness. You people, no, no, you don't go to Galilee. Yes, Kamezi, I dey see am anytime. I dey see am, e dey enter e show, e dey enter e show. Yeah, I see am. I dey create some miss am notifications. The general professor overseer is live. One thing I mean, I be open am for there. Ozalaka Point, Ozalaka Point. Now we decide Ozalaka Point. That's how it is. Social media beg many man. I just like the media, and even if my worst person wey me I don saga dating for this street now, it's a vlog neutral like Brenda. Me sef, I go support you, I go show you love. Let's just feel that air. Mo just vlog wetin fine. Keep it behind. No man need determine your life. No man. If you know say some show no go align with it, now I dey watch una show they go align with me. I watch Brenda. I watch Terminators. I watch KKK, give me some show wey say the fight for him mami me. I say, Papa God, love dey this street too. Why una never go, una never make call for back? Why una never ask KKK say na him mami KKK dey talk? KKK, it mean say I see a decent fight. Thank you, God is always. Any man wey show me love, will show you double. God, that means say KKK. I don't understand you. You dey Dubai, you got pass and slim. Now why over KKK? And then I say Pamela, I say the pikin dey gap safe pidgin. I say Pamela, I just dey comment my heart. I say the pikin go do something. See, the truth na say na Sheila and Brenda be whole saga. See as Constance go with fakeness, Brenda reject her peace. Thank you, thank you, thank you, Biggie. Exactly, exactly. So, whether they like or not, now we be the face for saga. Me and Brenda, now we be the face. Whether people they like her or not, now we be the face. Because one thing first, the one thing first, now say we see, me and Brenda need take saga at heart. We need to take saga at heart. Where you go saga someone, just if you see tomorrow, you go only fight and lie. Thank you, Biggie. And I just say it for B. Now, troublesome person go saga Brenda when Brenda stop for coach Mami Jacks. I want say, we go start the coach Brenda. Hey, Brenda. Hey, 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 hey. How far? No, I don't like Mami Jacks. I don't like Mami Jacks. So I want me Brenda the coach for me. That's just the truth on social media. That's just the truth. And we go continue for e get as e be, na news, we no fit dey out wey no news. Thank you, thank you, Biggie. Biggie say as Brenda no call Sheila in mami, Sheila no call her own. Thank you. I respect them. I no fit wake up and wake up tomorrow and no say, okay, for example, we know as e dey. Whether Brenda talk for a channel say Doctor Elizabeth, how they call it, Doctor Belinda, Mimi Labe, all them. Why this thing be gone? Those are people around Brenda. Whether they don't be or even they don't finish, those are people around Brenda. And now, okay, Brenda, if Brenda start the coach, Mami Jazz, the coach, Mommy Sally, coach Mommy Belinda. Hello, I will fall for Brenda here too. I know for coach or coach or the draw, Mimi Labe, Mimi Agbara house girl. Now we're reaching that. But as Brenda stop for coach, I be troublesome person if I continue. Immediately I get for stop. If I want talk something concern doctor, call doctor name. If I want talk something concerning me, I call me name. If I want talk something concern Doctor Belinda. If not before, where Dora be call so for yes so hello, so they talk one time. Well, how far? We no do that nonsense again. We have done it for people. And when it's time to reciprocate love, now they be first man for run. So na bad man. When I no see wetin happen, publicly do a loss. When I can tell you, curse Afaf. You know, curse Afaf today, so curse it, so do this, so take an CV, this name. CV don't do this, curse it, so hey, Belinda Babila, hey, curse it, so hello. But you are the first man for go stand call for public. Say, hey, you know, they should Sheila. You know, they follow Sheila. Me pa Colombia curse me. Oh, Papa, go social media. And in less than 24 hours, grand say, when I really look with it, so stupid. When that $200, the one I give people, they don't make come on and feel, they say, when I buy for their conscience. So, Laila, I can never sell my conscience. I can never. I put myself for Mami Jackson place. You had to do me and Mami Jackson proper apology. If really, when I look to the Sheila, I say, Sheila one, or you give 200, or give 500, or give 1,000 more, go shut up. See, I'm a, when I stand fine, grand say, I be person in woman. I be person in mommy. I be person in mommy. You go degrade me and Mami Jackson for platform. The next minute you just call and leave am. We don settle. You no dey fine. Sarah, no, Mami Jackson make the peace ambassador. No, una don move am for it. Carry the crown go with am. Carry am go. E get as e be, you understand, no? I'm just so just disappointed. I'm just disappointed in you. Because you, Dora, a lot of things wey you go dey do and wey dey affect am for different people dem. But na you be the troublesome one in the midst of people dem. Show me your friend and I'll tell you who you are. Because a lot of things wey na you dey do am. But they'll gather am, gang up people dem around you. Because say, na so over there, people dem don fall casualties dem for this street. E dey like how wey me and brother dey fall casualty, na so dey talk. People dey keep falling casualty. It's a shame on all of us, especially our grandson dem. And if una wan behave like big people dem, hello, we go discipline una. I go end the show for here today. As okay, gross manipulation on this street. A lot of these people really check say CEO na clear. I tell you, people look at him. Sometimes they go do something, sometimes they know I shidon for back, I shidon quiet laugh. Una no see me that day. You no see when I talk on show, when I talk on show, say, hey, if be the one that say, e dey say I no be understand wey Dora Lawson be the call talk. I just shidon quiet. Brenda, you know me so well. I like for leave a man stupefy himself. You know me so well. I shidon just dey laugh. I be think am. Grandson, is that how low you think of me? You comot, go match my personality, and then you run and come. But those are people you have fought for them. I don't get enemy with people them. Only because I want stand by you, grandson. But today, say I'm grandson, Dora Lawson, no just make am, no reason you, no make am. Lina me, I go saga that saga for no, no, two, say one saga, Belinda Babila. No try me, Dora Lawson, I dey warn you. Stay away from my path. Hey, Dora Lawson, I warn you, I warn you as I end the show. You be one of the people the way una introduce toxicity for my head. Grandson, stand fine. Go dey make your orange juice dem. Because if you talk anything concerning saga now, I'll use na camion walk on top your skin, Dora Lawson, I dey tell you. Una no dey use for their pikin dem, their own pikin. Give your pikin camera, make am cuss. Like, give your pikin. Nyamfuka. I try people dem o. So you go, why you delay the post? Grandson, launch am one on one me, you know, man, walk off your skin. If say I fear you. Very toxic. Try am, Dora Lawson. Go do write up concerning to I don talk am now. Man, stand walk off your skin for the next second. Una drink, na only una dey drink for. Una know say some people dey drink smoke settle, we no fit carry am for una head. Well, you drink, you wake up like, hey, I'm done, I'm done. You degrade me, you degrade me, people dem. The next minute you comot come, where, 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 where? The next minute you comot come, you degrade people dem. Are you guys kidding? Painful Logati say character is like pregnancy. E go show with time. Dolly Dolly no dey see herself for mirror. Na to pin CV like demon. Thank you. Na CV be the worst human being for the earth. They see you so. You be the same. CV even better. You know why I want to say CV better pass you? CV know e own, e respect privacy. That's why a lot of things about Mommy B never come out today. But you see you, Dora Lawson. You don't want to wait me to, not to me to right and direct, put me for the. So you say, congratulations. Again, again. You dey mock me yourself. You too, no one pseudo pens. You no be one pseudo pens, Dora Lawson. You. You dey come talk congratulations, I shame the maker. You no be one pseudo pens. Hypocrisy go kill una for 237. Thank God oh, for my life oh. Na the kind life I say e hard me for, I no fit get me friend me for the white man country. Because I go make sure say the friend go poison me. Look at the friends we keep. You say someone sue dope, you add another case for your head. But you are coming to tell her congratulations. Hypocrisy. Na so you hang for her neck. Abeg, my pikin, Auntie Los. All in all, exactly, e be say e dey in the process, say dopers no fit ever go free. No, me, I say, amen. I just respect me all the 237 mothers. I respect una because without una, we no be there. You understand? But I go still talk am. A lot of we dey play, we dey today, na because of people dem dey do Lawson. And we say no. Auntie Los, you don wake up? See face, you don sleep, so they show the car finish. Eh? So she dey wake up, see face, you just waka one time. Auntie know say I go surely will leave it. Say hello, grinders. Say hello. Say hello. Say don't sleep. Say show one finish. Oh. How are you? You're fine. Ghana, na see my handwork. She dey show you. Na see my handwork. Eh, eh, eh. You don't see me call. Okay, when does I go end the show for you? I go meet up tomorrow again, same time, same place. Mo put a Wakusi song so that it will follow Tishi and Tibiala. How for? No, the Tishi and Tibiala. How for sing Salita Sie. Salita Sie. That's all no. Auntie, yes, I never clear. Yes. No, the plateau. I learn now, I just learn now. I just on gift platinum, so just on gift for me. Oh, I the plat fine, but I no really, I never learn now. Now me, I never do me auntie hair them. Every Saturday, they should see. See, they should see a style now. I made you style, style. They don't want me to see. Spy baby, me like this. You see, eh? Do like this. You want get time. Bazooka, Imanga power. Yeah. Say just at the glass. Thank you. Mami, I never did, eh? Thank you, Lega Maxi. Peace and Diva Sessions. That way you see them on live video. Eh, Manga Power to the world. Moi je t'aime, je t'adore à la folie. Moi je t'aime, Bye bye, grinders. Je t'adore. Bye bye. You want offer me? You want to offer me? Bye bye, grinders.